Felices fiestas! Canal 6, cerca. Indica cu mi curason ta tur desola, e ta su so. E tin mester di un poco cariño y atencion. Y di ripiente mi oracion for di nada wordo contesta mi shon. Desde cu mi encontra bo mi curason ta baila pa bo. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason ta blo palpita. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason a reanima. Sin prevencion y sin niun cuidao, ma mi wegi creps, ma tu me rietski tiredao. Y mi a riba un destino desconoci. Nos tempo a sincronisa, nos momento a consolida mi amor. Y for di e momento ey mi curason ta canta pa bo. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason ta blo palpita. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason a reanima. Mama bin kinan mi duna mi un kinipi. No haci triki riba mi. Mi curason ta por turdi. Mi ta sin sinti mi a perde saitidor. Cu te motibo, ya mi ta digo. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason ta blo palpita. Lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup, lup dup. Ay mi curason a reanima. Ay mi curason, esta bati, esta zona, el a viva. Ay mi curason ta bati pa bo. Mi curason ta bati pa bo. Esta zona lup dup. Scucha esta zona den tu idioma. Ta su momento, ban haci intento. Ay mi curason ta bati pa bo. Si. Mi curason ta bati pa bo. Esta zona lup dup. Scucha esta zona den tu idioma. Ta su momento, ban haci intento. Woo! Ban celebra dianan di fiesta cu e programa di nos muchanan chikitin! Asina mes Aruba! Mi ta invita bo dia 4 di november, 6 or te cu 8 or di anochi, tur djamars, tur djaweps, na e radio di momento Mas FM 105.1. Hey, chikitins, tei atrobe! Ami Alexi hunto cu Chilis! Den programa tan gusta Chikitins! Mi ta invita tur e mayornan pa asina prepara nos muchanan cu e cancionnan di fin di aña. Na Mas FM 105.1 ta invita tur oyentenan sintonisa nos! Na tur media tambe riba e website di Mas Noticia, riba nos Facebook page tambe y tambe riba YouTube y na tur nos cas comercial. Tambe scucha nos pasobra ta bay tin hopi premio y hopi sorpresa! Nos ta invita bo pa dia 4 di november entre 6 or pa 8 or e programa tan gusta di nos muchanan. Chikitins! Papi, kico ta bay tin pa nos muchanan? Den temporada aki bunita di Pasku. Well Lioney ta bai tin un programa special tur djamars y djaweps cu ta yama Chikitins. Den e programa aki muchanan lo bai scucha storia, canticanan di Pasco di mucha y haya sa un poco di e berdadero nificacion di Pasco. Presenta Feliz! Ban celebra Dianan di fiesta cu e programa di nos muchanan chikitin! Asina mes Aruba! Mi ta invita bo dia kuater di november, seis or te cu ocho or di anochi, tur djamars, tur djaweps, na e radio di momento Mas FM 105.1. Celebra un tiki mouse. Baila con Santa Claus. Den temporada aki bunita di Pasku. Wèl Laiany ta bai tin un programa speshal tur djamars i djaweps ku ta yama Chikitins. Den e programa aki muchanan lo bai skucha storia, kantikanan di Pasku di mucha i haya sa un poko di e berdadero nifikashon di Pasku. Presentá Feliz! Special pa bo, oh yeah. Cambia posicion dushi. Ata Pasco ta den skina i nos ta riba pia. Nos ta preparando, Pasco ta yegando. E kerstboom ta kla, pesebre ta dorná. Pasco ta den skina. Mi kier core Pasco aki pa ser unico motibo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus. Mi kier core Pasco aki pa ser unico motibo pa celebra y canta ta Jesus, ta Jesus, ta Jesus. Papi, kiko ta bai tin pa nos muchanan den e temporada aki bunita di Pasku? Well Liony ta bai tin un programa special tur djamars y djaweps cu ta yama Chikitins. Den e programa aki muchanan lo bai scucha storia, canticanan di Pasco di mucha y haya sa un poco di e berdadero nificacion di Pasco. Presenta Feliz! Aruba, bon tardi, sigur sigur na tur e oyentenan, bon tardi na tur e chikitinsnan, esaki ta e programa tan gusta pa nos muchanan, aki na Mas FM shin 5.1. Shona, nos ta kla, nos ta ready, nos ta wak Alexi. Alexi, bon tardi, kon bai? Bon tardi. Kon ta ku Alexi? Ami ta bon. Abo ta bon? Si? Si. Ok, nos a habri dushi asina. Diane, kon bai? Bon bini aki na na Chikitins. Laga nos wak si e mic ta habri. Si? Mic ta habri? Bo ta yega serka? Yes. Si, awo si. Aha, awo si bo ta on. Kon ta ku bo Diane? Mi ta sinti hopi felis, mi ta sinti hopi um, happy pa mi ta kinan y pa habri e programa aki, e ta eh, exciting. E ta excited, e ta un emocion sigur. Ku bo bonita kansion ta Hesus, un bonita kansion. Ki bonita pa habri ku un gospel pa e programa di Chikitin. Sigur na tur esnan ku ta skucha nos un bon kordial bon tardi, sigur bon nochi. Pasobra ya ta birando anochi kaba, bo mester ta december, semper e e e e e lunanan ta kambia, dus dus ta bira un tiki mas skur. Pero welkom. Bo mester welcome ku Chikitins, e programa. Konta nos un tiki, Deanne, bo ta bai tin kansion pa e temporada aki? Lastimamente ku no, e temporada aki mi no ta bai tin kansion, mi no a logra, pero mi ta planea pa tin kansionnan otro aña si. Den mi ta wak por ta un otro gospel of un kantika i nan mi ta wak. Mi ta pensando, dus Ok. definitif spera algo di nos. Oh, ok, hopi bon. Masha danki sigur pa acompaña nos awe y pa habri e bonita programa di Chikitins cu un bonita gospel. Pa asina nos trece Jus- Jesus den nos curason sigur y um, nos ta hopi contento. Masha danki, no? Danki, danki na Jeliz tambe. Danki, masha danki. Alexi! Kumbai. Abo ta kosta bon ku bo? Sí. Sí, kon ba gusta Diane? El a canta hopi bonita, Ma no? encanté. Sí, no? El a canta hopi Sí. bonita, no? Sí. Awel, Shona, nos ta kla pa kuminsá ku bo mensa e programa Chikitins. Mi, um, mi kier gradisí sigur na tur e kas komersialnan ku a hasi esaki posibel. Uh, mane bo ta wak den e pantayanan, bo ta wak e, e screen unda ku ta pasa tur e kas komersialnan. Shona, aki rato nos ta bai tin nos sekretario ku ta Nati ku ta bai bin yuda nos ku e telefon pa asina hende por hasi un yamada pa kuminsá duna nòmber Pa hasi pasobra nos ta bai tin premio awe pa rifa, sigur sigur, pero prome ke esei, shownan, nos ta bai skucha di biaha na mi waki nana, nos ta bai skucha un bunita poesia, laga mi Stanley pone kanten klar pa asina nos pone e poesia pa asina tur Aruba por skucha e bunita poesia, ku ora pone audio si. Audio pa asina Aruba completo por scucha e bunita poesia cu Richard Dabian ta bay tini. E e poesia ta titula Bunita tradicion cu a bay atras. Ati aki Aruba! Bunita tradicionnan bayendo perdi. Cu e prome decoracionnan di Pasco, e alegria pa e gran fiesta Ta inisiá. preparando un lugar chikito den e curasonnan pa e yegada di nos Niño Hesus, e Rey di pas y stimacion. Un yegada caminda nos Arubiano ta dun'e asina un importancia cu ta haci cas limpi, ta decora casnan cu lusnan di color y ta cumpra pañanan nobo pa spera cu gran afecto su yegada. E kerstboom nunca ta falta den e huki di cas. E kustumber di asistí e misanan di Aurora pa prepará e kurasonnan pa duna un lugar na e yegada di nos Redentor. E Arubiano ku nunka ta falta su misa di meianochi òf su misa di Pasku mainta. E Arubiano ku nunka ta keda sin bishitá famia i amigonan. Muchanan kontento bistí den nan pañanan nobo i purá pa hasi bishita na Madu Padu, sin lubidá Tanta e omonan grandi. E emoshon pa risibí e tayo ku su chiwis, sunchi, kahita di chiklet, buskuchi i e pida bolo tabata hasi kurasonnan di nos muchanan bira masha kontento. Poko poko esaki a bai ta kambiando. Bishita na kasnan di famia ta birando ménos. E misanan di Aurora ta birando un tradishon pa hendenan mayor di edat. Nos misanan di Pasko remplasá poko poko pa e fiesta di Nochebuena i fiestanan ariba kaya. Ai kuantu mi lo tin ku paga pa trese e bunita kustumbernan aki bèk! Ki bunita tradishonnan bayendo perdi. Aha, ata Dino, ey Dino ta skondí, dikon Dino ta skondí? Alexia, abo sa dikon Dino ta skondí? Mi no sa. No? Ah, wak-e, wak-e, ate, patras si bo. Shona, ata Dino ta den kas, bo menina Dino, Dino a yega studios muchanan. Aha, ate, ta, ta happy? Si. Ke a pasa Dino? Ami no sa. Bo no sa ke a pasa Dino? No. E ta hyper. Por ta el a come snacks of bolo? Di, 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 um, el a come e snacks nan di um, Eats and Treats? Sigur. Si. I tambe di Geneve High Fashion. Ah. Tambe ku ayuda nos ku parti di snacks tambe. Ah, ba come e, e cupcake nan di e muchanan? Dino, korda, e ta pa e muchanan, no? Korda, aha. No, bo, ora e muchanan saka potret ku bo, e, e bolo ta pa e muchanan. Dino come tur. Shownan, bos pa kuminsá yega na Mas FM pa asina bin saka potret ku Dino, pasobra Dino ta den studio. Eso, Dino ta excited. Sí. Bo no a ripará? Oh, bo Konta nos un tiki di Dino. Dino ta bin di um, Pica Piedra. Sí, no? Sí. Bo sa hopi di, di djele? Kiko, kiko tur Dino ta hasi? Eh. Bo no sa. Hasi mala mucha so. Hasi mala mucha so? Sí, pa bo tin un Dino den kas. Oh my God. Ay, mi Dios, wak Dino, Dino, kor bo no plama tur e cosa di masa fem, pasobra bo mesa, estudio ta dorna bonita, kor bo e blasa no mishi ku nan. Poco poco Dino, aha. Ok, aro. Dino no ta para kedo. Dino nos ta kla pa asina nos warda e muchanan yega. Laga nos wak um, Alexi, kon ba haya um, Diane? Diane a kanta bonita, no? Sí, mi ta encanta e, e cantica. Mi ta gusta e e melodia, mi ta gusta e um, e mensahe tras di dje E tambe. mensahe tras di dje. Laga mi pone esaki un rato. Aha, Shona. No, well, nos ke gradisí sigur sigur na e team kompleto ku nos tin awe. Nos tin awe e team di di Chikitins manera bo ta wak. Uh, mi no sa si e team por bin un rato serka nos. Um, mi sa si e di, mi no sa si e team ta skuchando nos pa nan bin un rato paden pa nos haña um, nos nan wak nos ku nan nan tin e t-shirt nan nos wak no sa si nan ta skuchando nos. Shamila. Laga nos wak Shamira ta skucha nos. Um, Stanley kabi bai un rato. Aki rato nos ta yama nan. Pero nos kier agradeci sigur na e team. Um, na mi Karen. Karen ta eh, mama di Alexi. Una ko a hasi e decoracion bonita. Sí. Aki den na uh, Mas FM. Sigur um, un bonita um, decoracion. Anto tambe na Nati, ku ta aki, aki rato ta yega. Sharon ta bin pa dia 21 pasobra e no por make it awe pero nos tin Shamila ku Maybelline tambe Stanley anto sigur tambe danki na Brian Urquiza tambe ku ta yuda ku esaki esaki ta em hunto ku Dino di Payaso Loco Loco muchanan si boso kier un pa Dino tei serka boso na fiesta bos tin ku yama Payaso Loco Loco pasobra einan bos ta haña Dino sigur ta bini e fiesta. Sigur, sigur. Sigur, no? Aha. Ah, wel, Alexi, con, Alexi, muestra tur hende bo copy, bo, bo copy di Chikitins. Alexi ta full into it. Ami tambe. Laga mi, laga, aha, wa di mi tambe, ami tambe tin cup. Aha. Laga e team, ate team. Laga nos yama e team dilanti. Laga nos yama e team dilanti. Aha, laga nos wa, nos ta pone, aha, wa. E team por bira na e camera bani pa riba. Aha, pa nan wak full completo e team uno cu tin um, e t-shirt di Chiquitin hunto cu Dino, nan ta cla pa yuda nos. O mesa tin ta patras, ta bezig cu snacks, cu cuminda, otro ta bezig cu parti di e, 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 e parti di YouTube. Nos tin um, Karina tambe. Karina hisa man, e ta esun cu a decora. Nos ta bai tin Nati cu a caba yega Nati. Nati ta bai parti di e telefon unda cu ta bai tin premio pa e muchanan awe. Y sigui nos tin Maybelline tambe patras cu ta hunto cu su mami ta hunto coordina patras full na entrada y Brian Urquiza tambe. Stanley a bai bolbe. Hopi danki no. Esaki ta e team di Chikitin. Nos tin e locutornan tambe di Mas FM tambe ta on hunto cu nos ki den. Nos tin Cecelito, nos tin Jeremy. Nos tin tio George, Norman, nan tur a bin um, bin seca Dino, no? Si? Nan a bin seca Dino. Mira Dino. Nan a mira Dino? No, nunca nos mira Dino. No, no? No, nunca. Paso Dino ta come hopi. Mira si. Kua camera mi digo am tanda kua mic number 3? Ne, number 3. Aha, number 3. Jali su um, produccion kita hopi um, vervelend. Un bon nochi na Djalista bon tardi na Djalista tambe na bo oyentenan un otro aña mas ku bo programa Chikitins un programa uniko na Aruba pasobra bo a bon ningun radio na Aruba no tin un programa di Pasku ku ta kontene musika i kontenidonan pa muchanan ke men e ta tòg un un parti hopi bon ku bo a bin ku nele i bo tin un mucha mucha chikito tambe ku ta join bo ke men kuantu aña tin? Alexi, cuanto aña bo tene? Esun aña. Ah, djesun aña, wow. Bo ta pisa bi balente. Ora Jelis ba pensioen aki un ocho, nueve aña. No, no. E ta para pa atras di control, ta nada. Pero ya, mane um, sa, um, por ta otro aña nos tin un sorpresa que men Jelis tin caba di hasi e negociacion cu um, e mucho um, chiquito ki nan bani nos. Alexi. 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 Ke men i ya di parti nos komo gerencia di emisora kontento ku e programa aki un aña mas ku bo tin hopi musika premio i bo tin e studio full dekora na ros ku biña ku mane un bere mi ta mira aki i e mayornan tambe ku ta akompaña ku e muchanan ke men éksito ku bo programa te ku december ya bo sa otro aña spera bo tei i I e sorpresa tambe ku lo bai tin durante aña ku por ta un programa diferente pa muchanan posiblemente tin na kaminda. Asina mes, masha danki, masha danki. Esei ta nos gerente Norman Gil, tambe nos tin Tio George ta huntu ku nos. Tio, kon bai? Tio tambe ta un persona hopi konosí den trayektoria tempu na aya ku mucha, no? Si, no? Hopi aña. Sobre aña Pasco di mucha Tembelito, ta Tembelito. Sei ta un tempo ku ami tabata chikito, mi tabata mas chikito, mi tabata young. Como que men? Hello. Porque paspoort a cai aqui. Paspoort a cai. No, pero pa bien, un bia mas un programa hopi great, mi emocioná, mi ta mi ta kere ta na merece tambe di haña e produccion aki. Sí, sí. Mirando ku hopi mucha hopi sa temanan musical. Aha, sí, na mes. programa dedica special pa nan. Dus great, nos ta on air, esaki ta e radio di Pasco. Asina mes. Preparado pa fin di aña, Sí. chikitins, fin di aña komi Pasco, mm fin di aña ku mas. Te kere nos ta all out pa tur hende, mas música, mas Pasco, mas Asina mes. ambiente. Awe tin e, e locutornan mes ku tin e programanan di Tur, tur, Pasco. tur. Ayera nos tabata tin Tio George ku e tremendo programa i e tabata inmensamente grandi. Sigur. Pabien Tio. Danki, danki. I mi ta kere ku e ta bai bira mas grandi den tur e dianan ku ta biniendo. Nos graba mañan kaba. Ta programa Asina di mes. mañan awo. Asina mes. Hopi danki Thank you. Tio. Éxito. Danki, danki, Alexia, bo danki. tambe. Danki. Nos ta sigui ku Jeremy. Jeremy tambe tin un programa di um, di Pasco na camina djaweps awashona. Konta nos, Jeremy. Saludos, bon tarde, bon tarde tur esnan den sintonia di Mas FM 105.1. Saludo Alexis, saludo Chelis. Nos ta excited tur clase di éxito ke programa, un aña mas sigur ku bosonan ta presenta algo. Pa tur e muchanan gosa e programa aki ta pa boso, nos ta mantene kortiko. So mi sa ku muchanan ta gusta hende papia hopi, dus saludos, kuida bo kurpa i enjoy boso Chelis tin hopi premio. Aha. Saludos. Danki, danki Jeremy. Sigur, sigur e invitashon pa djaweps awo pa e programa di Jeremy un fin di aña mas. I nos tin Cecelito. Komo ai Cecelito? Hello, hello, hello. Awe Cecelito, awe Cecelito ta ta on di awe merdia kaba tokando kansionnan di mucha pasobra Cecelito tambe tin hopi aña den esaki di e radio divishon ku kansionnan di Pasko ku di tur e abo si tin hopi kansion di mucha no? Oh, look. Hopi, hopi. Mi tin di aña 2019 pico ne. Sí, hopi. Pues mi tin na aña 1986 mi a cuminsa na radio, que men otro aña ta 40 aña. Wow, Que men tremendo. mi tin hopi, hopi, hopi. Mi tin cu echt bay rondia nan si, Sí. pasobra Esun como toca awe ta un par di Un nan. par di nan, Ainda sí. falta. Pero Una dushi tempo ambiente. cu tata chikito, Susan. Sí. Tur, tur esei nan mi Sí. tin, pero mi tin nan bon guarda, ma unda mi sa. Na cas sí. Pero sigur dushi ambiente. Sí, mi kier a felicita bo, abo cu Alexa, naturalmente Jelis, y mi sa cu esaki ta manera awor ey Norben a bisa, un programa di mucha cu no tin. Correcto, no tin. Y No tin. ta unda bo por wak esaki nan so ta internacional, manera na Venevisión e tempo na ya. Sí. Y tambe awor aki na Merca tambe tin programa di mucha di Pasco. Anto awor aki mi ta bisa boso nan te prome. Y mi ta spera cu boso keda e prome tambe pasobra no ta bay tin dos. Asina mes, correctamente. Masha Mi kier a danki. felicita bo tambe pa e bunita decoracion. Sí, esey ta Masha Karina, bunita. ki nan mes, mama di Alexi. Ok. E señora tremendo, masha pa bien. Y Éxito e programa Masha te ku danki. december. Masha danki. Y manera Norma ta bisa spera ku tin bon noticia pa loke ta bira programa y mucho otro aña. Asina mes, correctamente. Un aplauso pa Jeline! Eso! Danki na Cecelito ku nan mi ta invita sigur na full e team ku nan por kuminsa bai pa asina bo mes e koleganan ya dana. Nos tin Dino, tin muchanan ku kuminsa yega kaba? Sí? Nos tin, um, aha, Dino, laga nos wak si, um, um, Nati tin ku pasa e otro banda. Sí, Nati tin ku pasa e otro banda. Laga nos wak, laga nos pone músika un rato. Laga nos pone músika un rato pa asina nos pone preparashon pa, um, loke ta trata ku ta bai ta Dino. Laga nos pone esaki un rato, ku músika un rato asina. Laga nos pone música un rato asina. Santa Claus. Baila con Santa Claus. Wind up. Baila con Santa Claus. Dance up. Baila con Santa Claus. Wind up. Baila con Santa Claus. Baila con Santa Claus. Hello Santa Claus. Nos guardamos December. Please no be late. Corda wabo calendar. Pascal from Carly. I thought love was only true in fairy tales. Meant for someone else, but not for me. Love was out to get me. Aha, shownan, nos ta kla kaba kinana na Mans FM 105.1. Laga mi pone mi camera riba mi. Aha, si, asina. Tur hende por wak mi. Bo mesa nos ta full druk kinana, tin yen mucho kinana. Bo mesa Mans FM ta yena ku mucha. Mane bo ta wak den e pantaya na. Aki nos ta aki rato, nos tin un par di minuut mas pa asina nos bai kuminsá ku e promé kantante. Esaki ta e kantante, mane tur hende konosé, Caroline Kok. Caroline ta un cantante por cierto cu a sali e e cancion mihor cancion aña pasa binti binti kuater aki na Mas FM shin sinku punto uno. Caroline ta un cantante cu a bin cu un tremendo cancion y awe ta bay ta hunto cu nos live. Spera na mi wak e camera ta poni caba laga nos wak pa asina Brian Urquiza yuda mi un rato asina cu e camera. Pa asina set up di bia bire pa mi pa asina nos por cuminsa bire ayanan un tiki pa mi mi ta baby saba ok on mi ta kere tur esunnan cu ta para na esquina aki por bin cami e banda aki pa asina nos prepara pa e pa Caroline nan tin cu wak aya banda na e camara cu ora cu e camara ta aya mester wak aya ora tin pa baila pa wak ayanan si juist asina mes pa asina Aruba completo por bay cuminsa. Di biaha laga mi bai wak si mi ta haña e canción di biaha di Caroline pasobra mi tin un kokinana laga mi wak prome ku nos bai kuminsa ku Caroline prome laga nos bai pone esaki pone tur kos kla pa asina nos prepara e canción di Caroline pero prome ku nos kuminsa Laga nos wak si nos ta haña e canción. Pa asina pasobra mi tin un problema kinana cu awor y no kier a coy. Laga nos wak si esaki te, laga nos wak si mas skibi, mas skibi algo fout. Laga nos wak si mi tin ne le bon skibi. Prome cu mi sigui, laga mi wak, aha, Caroline, na mi wak. E E, no? Aha, berra. Ok. Laga nos pre prepara di biaha pa Caroline. Mane bos ta wak den e pantayanan Caroline su um, su potret ta buta kaba. Dus e ta bai prepara di biaha pa bai kanta. Dus um, Aruba completo ta prepara pa e show bonito ku Caroline ta bai tin pa nos akinan. E canción ku e ta bai kanta ta Baila Kumi. Anto nos ta bai pone den pantayanan di biaha pa boso wak e video unda ku nan ta kla pa prepara pa kanta. Ati aki Aruba nos ta bay prepara di biaha pa Caroline Kok. Ati aki. Pasca pa nos celebr'é. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Tin hopi amor, porque es bom, hopi love pa nos Santa Claus. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Papa Noel, regalo na granel, cual e bida te pasa mucho nan contento. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Chalkok bo di hamber bo ke come, Lalo bira un papa ta mai move. Di cuminda na moto, man hari pa sabon. Pa Pasco di alma corazon. Los un tiki bai abao, los un tiki bai abao. Awo Santa Claus awo, bai cu Santa Claus awo. Bai cu Santa Claus, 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 bai cu Santa Claus. Bal cu Santa Claus. Bal cu Santa Claus. Bal cu Santa Claus. Bal cu Santa Claus. Hello Santa Claus, nos warda bo december. Please no be laat, corda wak bo kalender. Pasco. Eso, tremendo muchanan aki ta, no? Tremendo, nan por hala dilanti pa asina nos por entrevista Caroline. Caroline, yega, yega, yega hunto cu Alexi. Alexi tambe bay core cambia paña pa bay sinta bay baila hunto. Aha, por, por habri ni otro mic tambe, si. Aha, hunto cu Alexi. Alexi por entrevista um, Caroline? André Coy ta sinti su mes bek den e, e fiebre di fin di aña. Sí? Bo ta, bo ta excited pa e aña aki? Mi ta hopi excited. Bo ta kòrda um, kuantu kantika bai ki hasi kaba? Segun mi, segun mi um, kuater. Ami ta kòrda kuater kaba ku um, ku Caroline tini. Caroline ta ta segun mi dos biaha el a gana, o ta tres biaha si. E aña aki ta bira kuater. Bera tres, pasobra mi ta kòrda e promé aña ku ami a kuminsá un Pasko ku mi yu, mi ta kòrda esei ta e promé programa, anto aña pasá mi a bin ku e programa di chikitins, pero segun mi e tabata un promé kaba, no? Sí, e tabata tin un promé kaba. Hopi danki Caroline, abo komo e ganadora di aña pasá di binti 24 ba habri e e programa bunita aki di chikitin sigur i mi ta warda bo akinan sigur bek serka nos ku bo kansion nobo e ta pending e ta soon ke men mami bisa mi ta den forno i nan preparando dus mi ta sigur ku bo ta bin ku algo masha leuk mes. Bo invitashon pa Aruba. Danki. Danki. Hopi danki Dushi. Bo mag di bai pasa seka Dino, saka potret, anto pa asina nan duna bo un cupcake pa bo haña i tambe pa boso pasa seka um, seka Tanchi, tante um, Shamila pa e duna boso un snacks. Masha danki, no? Tur kos bon. Mi sa ku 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 Caroline ta hopi druk pasobra e ta bezig ta grabando den studio tambe nan ta bezig ku Pitbull Singing Production nan ta bezig ku ku cancionnan bo mesa muchanan ta hopi druk Chastity Chastity ta su man ta druk druk el a kaba ku un show awor ki ta Pasco ke men diski ta carnaval ay Dios mi mi e pober mami pero ya e ta stima su yunan sigur sigur e ta hasi todo por todo no es no pa su yunan so tambe e tin hopi yu mas Ku ta forma parti di Chance Mother, mi ta kere ku esaki ta bai bira algu grandi sigur aña pa aña i mi ta kere ah nos tin mas amiguita la esaki ta un kara konosí tambe aha Ciara i Gine ah laga nos kombersá ku nan un rato asina di ngani papia si si papia probechá bo mester esaki ta e oportunidat kon bai ku bo bon tur kos ta bon bo gusta baila kanta si no. Mi gusta canta. Sí? Bisa mami ku papi traha un canción di di fin di aña. O mesa pa prepara pa fin di aña tambe tin un canción bonita pa fin di aña. Awel tur clase di éxito, bo ta baila bonita sigur y um, ku great ku bo ta forma parti di Chess Model. Danki. Aha, Dino ta bai drenta. Y e otro, Damita, kon bai? Bon? Bon. Sí, tur kos ta bon. Y, y cuanto tempo bo tin ku Chess Model? Bo ta acorda? Cinco. Ta basta. Sí, ta basta. Awel, éxito sigur um, na chess ku su muchanan. Mi ta bai stroba boso hopi mas. Laga nan forma pa nan saka potret ku Dino un rato. Pa asina nan por um, bo mesa e muchanan ta kinan, nan ta full all out ku Dino. Laga mi kambia e kamera akinan un rato. Pasobra mi cameraman ku ta um, laga mi pone kinan di biaha. Mi ta wardando Stanley pa asina e bin bek. Pa asina nos bay cuminsa. Shona, boso mag di na mi wak pa mi bay cuminsa pone e loke ta trata loke ta trata ke e canticanan tambe y loke ta trata e premionan cu nos ta bay cuminsa pa awe tardi. Paso ta bay tin hopi canticanan cu shona laga mi wak si mi por pone esaki. Paso nos tin hopi bunita canticanan. Dus shona nos ta cla pa asina nos bay cuminsa. Y muchanan ta saca potret cu Dino pa nan haya nan cupcake. Un dushi cupcake no. Shona laga mi wak un rato e number di telefon, number di telefon di Mas FM. Ay yo m'a perde e number. Na mi wak e number di Mas FM e ta para riba e nan tin e number di telefon. Laga mi scribi un rato shona, warda mi un rato asina. Prome ku nos bai pa e e bunita loke ta trata loke ta trata e nami laga nos pone esaki un rato si laga nos pone esaki un rato anto yo nos bai ku musika diski nos ta bek pasobra nos tin premio na kaminda. Na Bethlehem ku su mami i papi Niño Hesus a drumi trankil Ken por a kere ku su nasemento Lo impacta mundu pa semper Huyen aña ku a baha di shelo A anuncia e Salbador su yegada Hesus, e Yu di Dios A bini pa siña nos kiko ta amor Bin, bin, bin huntu ta tempo di Pasko Ban konta tur hende storia di amor Bin, bin, bin kana ku mi pa tusa Ku e nasemento no ta pa lubida. Mi ke parti e amor ku Jesus a siña mi. Mi ke parti e amor ku Jesus a duna mi. Mi ke. Ok, Shonel, laga mi pone esaki di biaha. Laga mi pone esaki di biaha pasobra e muchanan a yega, e muchanan a yega pa asina nos wak, na mi wak, na mi pone esaki un rato asina, na mi wak, mhm, na mi pone esaki, mane bo sta wak picture time, ora ku ta picture time ke e muchanan a yega pa saka potret ku ku Dino, Dus laga nos pone e kantika mek pasobra awor e kinanan ta picture time shownan. Anto esaki ta Dino di payaso loko loko shownan. Yega pasobra si bo no ta haña e cupcake di Roots Cake. Anochi kla, mundo tabata keto, den aria tabata tin amor. Ok Alexi, nos ta ei bek. Alexi, nos ta bai kla pa kuminsá ku e promé premio, pero nos tin Nati ku ta e parti unda ku nan ta bai yama pa e telefon pa asina nan por kuminsá pidi pa pone nòmber pa asina den tómbola pa gana premio pa awetari. Pasobra nos tin ku kuminsá rifa premio awetari pa e programa di Chikitins. Laga mi wak akinan e kanshonnan ku ke zona. Laga nos wak prome canción. Ok, laga nos wak e numero di telefon ku nan por yama ta na 280 1051. 280 1051. Kuminsa yama e prome yamada ku nos haya awe ta e prome premio. Nos ta bai regalá un bunita, laga Alexi mustra, aha, un AirPods. Un AirPods, shownan. E promé yamada, e promé yamada, e promé yamada pa un airport asina por gana e bunita premio aki. Yama awor aki nan na dos ochenta dies sinku uno. Laga nos wak si e yamada. Nada ainda? No? Nada ainda? Ba wak si nan ta yama. Y un hende ta yamando. Shona, bo tin ku yama pa gana um, tremendo regalo ku tin aki na Mas, Mas FM. Sí? Sí, wa ra morat sina? Na yama? Sí? Hallo? Hallo, aha, bon tardi, kon bai? Bon danki, ta ku señora Cornelia. Pabien Señora- ku bo bunita programa. Masha danki, sigur sigur, masha danki. Dus um, e esaki ta e prome yamada. Di unda ta yamando? Yaburibari. Yaburibari. I tin mucha e banda nan? Sigur no, pero e ta den baño. Ah, e ta den baño. Kon su nomber ta? Su JD Navas. P'esei bisa mi oma ku ora yama pa mi. Aha, claro no, mester yama. Awel, hopi pabien, el a gana un bunita airpod cerca nos. Alexis ta mostrele, enana, un bunita airpod di cortesia di JK Department Store. Y sigur e por pasa akinan libremente, awor akinan mes, o si, si bo no por make it. No, mi pa awe mas no. Ok. Pero mi por hacié mañan. Claro, bo por bin na Mans FM, anto puntra pa Shamila, anto nos ta pone su nomber, skibi su nomber, e nomber trobe di e mucha? Su JD, Su, pone gewoon Su, Su, X, X-U-E, X-U-E, Navas. Navas. E ora mi ta pasa busk'é mañan. Ok. Danki, Masha di no? bon, nos ta Feliz ward'é bo pasa. anochi. Feliz anochi, Ok, danki. ok, ayo. Ayo, esei ta e promé yamada. Laga nos wak nan di biaha. Nos bai hasi un otro yamada mas. Eh, un otro yamada pa asina gana un bonita regalo di um, laga esaki ta cortesia di di Chikitins. Aha. Mane bo sta wak nan? Tin otro yamada? Ablief, laga mi wak nan. Ah, sí. Ok, ok, laga nos wak nan. Ok, um, Alexi, bo tei? Sí? Sí. Ok, laga Alexi, aha, Alexi tene de su man, Alexi tene de mo man. Esei ta un, kiko ta Alexi? Konta nos kiko esei ta pa e regalo, bonito regalo. E ta un par di brushes pa make-up. Mhm. Pa un tieners, no? Sí. E ta especial pa un tieners. Shownan kuminsá yama awor aki nan, yama na Mas FM awor aki nan, pa asina bo gana e tremendo premio aki. Kuminsá yama pasobra nos tin premio, kòrda ku nos awe nos ta rifa tambe Domino Pizza, nos tin Domino Pizza, dus aki rato esun ku yama awor aki nan ta gana e blush, pero despues di esei bo por keda yama. Nos tin Nati akinan ku ta bai tuma tur e nòmbernan ku ta bai hinka nan den e tómbola, pa asina aki rato nos ta wak ken ta bira e ganadornan di e pizza. Tambe nos tin pèchi di chikitins ku nos a laga prent. Tambe nos tin un bunita regalo di Belvior ku ta lip gloss. Bo sa nos tin make-up pa nos tienersnan semper tambe. Bo mes sa nos tin kosnan leuk pa nos muchanan. Dus. Na mi wak nada di yamada ainda. Shona yamada dos ochenta dies sinku uno, dos ochenta dies sinku uno. Ora eksakto ta bai bira shete or kaba falta kuater minüt mas. Awe nos ta bai kompañá bo te ku nuebe or di awenochi. Dus kuminsá pone nòmber pa asina nos warda. Ok, nos ta warda pa asina nan yama. Tanten ku nan yama, um, Alexia, nos ta bai ku un kantika bin bek? Ok. Nos ta bai ku un kantika. Laga mi pone esaki un rato. Aha, nan kuminsa yama. Ok, laga nos wak e promé yamada. Bon nochi. Bon nochi, kon bai? Bon danki. Mi ta yamando pa mi nieta. Bo nieta, kon su nomber ta? Xiomari Schwengel. Xiomari Schwengel. E ta un tiener. Un tiener. Wow, great, hopi great. Awel la gana un bunita pakete di blush. Anto bo ta wak e manera mangel den dje masha cute mes. Anto e por pasa kinan? Si si bo tin tempo awor kinan? No, no. E ta na bijles awor akinan. Ok, no ta nada, mi ta pone su nomber. Asina e por pasa busk'é mañan si ka Shamila, akinan na Massa FM shin sinku punto uno. Ok, mi ta pasa busk'é kuné. Masha danki no, tur kos bo. Feliz anochi. Danki, ayo. Esei ta un otro feliz ganador. Shona, nos ta bai ku músika i diski nos ta bèk pa asina presentá bo mas di e kansionnan i mas informashon i mas premio. Pero bo por keda yama na dos ochenta dies sinku nuebe pasobra aki rato nos ta bai saka e felis ganador di e Domino Pizza ku nos tin akinan pa bosonan. E kerstboom ta bunita y cla, ta bria den anochi. Bo luznan ta mi claridad, manera estrella ta bria den scuridad. Oh, bala rondo di Pasco, colga tur caminda, cora berde y oro nan ta bria. E Pasco aki ta mi Pasco preferi. Ay, mi kerstboom di Pasco, mi kerstboom di Pasco. Nos ta canta y baila sin fin. Rond di bo tin alegria, caminda familia semper ta bria. Tur regalonan bunita lora, poni bou di mi kerstboom, sperando e dia yega. Pa mi por abri tur mi regalonan. Oh, bala rondo di Pasco, colga tur caminda, cora berde y oro nan ta bria. E Pasco aki ta mi Pasco preferi. Ay, mi kerstboom di Pasco, mi kerstboom di Pasco. Nos ta canta y baila sin fin. Rond di bo tin alegria, caminda familia semper ta bria. Pafó ta poko skur, pero paden nos por sinti e kalor ku ta yena nos kurason ku hopi alegria. Alexi. Alexi, bo cambia hopi lihe? Sí. Sí, no? Sí. Alexi, conta nos un tiki di um, loke ta trata cu um, poco dia na Mawaba como MC aya na Chels Model. Ba goza Sí. dushi, no? Sí. Ba train hopi? Uh, ma train hopi mes. Sí. Hopi mes, no? Ok. Alexa, kiko nos ta bai tin na mi wak? Uh, laga nos bai wak nos papel. So, Alexa ta ku tablet y ami ta ku papel. Laga nos wak, paso nos tin um, supuestamente un cantante. Um, Carolina canta caba hunto cu nos aki nana. Nos ta bai tini tambe, laga nos pone cantica aki, ha. Nos tin, um, mhm. Mi ta bai cuminsa menciona tur esnan cu um, kier sa kiko ta bai pasa dia 20. Abo sa kiko ta bai pasa dia 20 di december? Ainda no. Ainda no? Awel, Aruba ta bai haña sa kiko ta bai pasa dia 20 di december. Shownan, um, di parti di Chikitins, nos kier bin ku algo mas leuk mes ku aña pasá nos a hasié. Alexia, abo ta kòrda ora ku nos a bai den bus, nos a bai parti regaldo, saku di kuminda, um, pa nos muchanan. Abo tabata wak kon e emoshonnan, kon e muchanan tabata yora. Mayornan tabata yora pasobra nan a haña regalo. Bo ta kòrda kon esei tabata ta? Sí. Sí, no? E, e tabata hopi tristu, no? Sí. Sí, e tabata hopi tristu ku bo ta wak hopi muchanan den nesesidat. Nan no tabata tin um, regalo bou di kersboom. Nan no tabata tin e sufisiente kuminda pa nan tin den nan kas. Um, shownan di parti chikitins nos ta hasi esaki e aña aki un biaha mas. I nos ta hasi un invitashon sigur pa Aruba, si bo kier hasi bo donashon pa e muchanan aki por disfruta di un dushi Pasco dia 25, bo por yuda trese kinan akinan na mas mas FM trese of yama nos na 564 14 39 of bo por mail mi un karta. Bo por mail mi un karta riba felizcujelis@gmail.com. E karta aki bo tin ku skibi, mi no ta bay menshona nomber, mi no ta menshona nomber, pero bo mag di pone bo adres, bo number di telefon pa asina mi por kontakt bo pa wak kiko bo situashon ta, pa asina nos por wak kon nos por evalua esaki. Nos tin un team nos tras ku ta bay hasi esaki posibel pa tur mucha por keda kontento paso dia 20 Nos ta bay haci tur mucha contento. Aha. No ta berdad? Claro cu si. Ok. Dus um, un invitacion sigur pa um, esnan cu ta efo cas comercialnan, esnan cu kier scucha of e hendenan cu kier haci un donacion. Nos no ta pidi placa, nos ta pidi regaldo. Nos ta pidi regaldo, shownan, um, cuminda. Si bo por trece un caha di bleki cuminda, un co Nos ta bai traha basket, nos tres, nos a traha saco, aña pasá nos traha saco, nos a traha, nos a lora haci regalonan, nos a haci masha leuk mes. Y nos tabata tin e, e, nos a bai cu, cu ken nos a bai aña pasá? Nos a bai cu elf, no? No. Sí, a nos a bisti na A nos a bisti na elf y tabata tin Grinch. Grinch tabata tei cu nos. Ahí nos tin Dino. Pober Dino keda na werki. Pero aña pasá nos tabata tin tur eseinan pakiko pasobra nos kier a yega na kada kas di e muchanan pa nan ta felis, trese algo leuk pa nan, saka potret ku nan. Nan a keda super kontento. Mi ta kere ku e aña aki ta bai bira un aña hopi grandi sigur pa nos muchanan. Sigur sigur. Alexi, konta mi un tiki di e trayektoria di Pasko. Kon abo ta festeha Pasko na kas? Ami, mi mama semper ta kuminsá traha ayaka. Aha. Mi favorito, klaro. um, si, mi mama semper ta kuminsá traha ayaka. Anto pa festeha, um, nos ta um, bai tin paribia na mi wela, nos ta bai yen, rond Aruba, nos ta bai seka mi mama su amiga, mi amiganan. Yen di kos, anto ora ku mi mama traha ayaka tin paribia mi ta gusta piki den e ko, mm -hmm. agarra un ko, pero ku kuchara klaro. Eso. Ke ben bo ta gusta? Sí. Esei ta bon, esei ta bon. Awel sí. Shownan awor i nan a pidi mi pa mi ripití un biaha mas, pero nos ta bai hasi aki rato, pero um, nos ta bai ripití sigur aki rato e e storia di Richard Dabian, pasobra e tata masha bunita mes ku Sí. um, e storia. Abo skuch'ele? Mm, sí. Bo laptop, ora bo skuch'ele kiko e ta kombersá? No, bo no let op. Mi ta kere nos ta pone un biaha mas p'e muchanan? Sí, nos ta pone un biaha mas p'e muchanan pa disfrutá di e e e bunita poema ku Richard Dabian a traha, un bunita tradishon ku a bai atras. Ami sa ku ántes, ami ta kòrda tempu mi ta chikito, kon mi mama nos tur ta bai na mi mi na mi wela, tempu nos ta yama mamachi, papachi, unda nos ta yega, nos ta haña un tayó ku yen di chips, Tambe ku ku e bo sa e kahitanan di bals, chiclet nan ta yama nan, sunchi, mi ta kòrda ki bolo mas, un bolo chikito asina, mi ta kòrda, mi ta kòrda hopi mas, pero mi ta pone pa Richard pa asina boso wak ki bunita e tradishon tabata antes. Ate ke Aruba. Bunita tradishonnan. bayendo pèrdí. Ku e promé dekorashonnan di Pasko, e alegria pa e gran fiesta ta inisiá, preparando un lugar chikitu den e kurasonnan pa e yegada di nos Niño Hesus, e Rei di pas i stimashon. Un yegada kaminda nos Arubiano ta dun'é asina un importansia ku ta hasi kas limpi, ta dekorá kasnan ku lusnan di kolor i ta kumpra pañanan nobo pa spera ku gran afekto su yegada. E kersboom nunka ta falta den e huki di kas. E kustumber di asistí e misanan di Aurora pa prepará e kurasonnan pa duna un lugar na e yegada di nos Redentor. E Arubiano ku nunka ta falta su misa di meianochi òf su misa di Pasku mainta. E Arubiano ku nunka ta keda sin bishitá famia i amigonan. Muchanan kontento bistí den nan pañanan nobo i purá pa hasi bishita na Madu Padu, sin lubidá Tanta e omonan grandi. E emoshon pa risibí e tayo ku su chiwis, sunchi, kahita di chiklet, buskuchi i e pida bolo tabata hasi kurasonnan di nos muchanan bira masha kontento. Poko poko esaki a bai ta kambiando. Bishita na kasnan di famia ta birando ménos. E misanan di Aurora ta birando un tradishon pa hendenan mayor di edat. Nos misanan di Pasko remplasá poko poko pa e fiesta di Nochebuena i fiestanan ariba kaya. Ai kuantu mi lo tin ku paga pa trese e bunita kustumbernan aki bek! Ki bunita tradishonnan bayendo perdi. Ok, Aruba, no stay back, no stay back. Ba escuchele? Ba escuchele, Alexi? Ba concentra aquí que la bisa? Más o menos. Ay, no. Manera antes con eta el a bai perdí, berdad. Um, hopi kosnan ku ta antes kompará ku awoki. Meskos e ta konta, meskos mi a wak un video tambe di afó. So hopi hende latinonan ta festeha Noche Buena. I hasta esei tambe a bai un tiki atras kompará ku antes. Dus na Aruba tambe ta meskos, ke men e generashon ta kambiando tiki tiki, pero ta bon pa nos grandinan keda rekordá. Wèl, shownan, boso mag kuminsá yama na dos ochenta dies sinku uno, dos ochenta dies sinku uno. Nanti a duna mi siñal ku tin tin tòg tin hende ku ta yamando pa asina nan por gana e dushi premio pasobra nos ta bai tin pizza, shownan, pizza. Abo ke pizza? Sí, claro. Di Domino Pizza, Domino Pizza, nos tin pizza Aruba. Bo ke gana un pizza? Nos kier a manda saludos pa tur esnan ku ta live stream serka nos awor aki nanan. Na mi wak saludos. La mi kuminsá manda saludos. Na mi wak nanan. Saludos di parti Nilka Maduro, di saludos Cornelia Becker Martijn, saludos Liliana Martes, éxito ku Chiquitins, Chastity Hodge, saludos. Um, Rosalind Kwan, saludos. Sandra German, saludos. Mito Felicianos. Namiwa, que mais? Iris Hernan Aran, saludos. Tame Jivan Snake foi Dakota, saludos. Sonia Schwenger, saluda. Lutgara Sivenger, saludos. Jorge Alexis, saludos. Yamen, nos tin basta gente y nan tambe está wanos. Dus, mi tin Marawil Santa Cruz. Tambe ta on. Tambe ta on ku nos. Shona boso mag di pone di uno bos ta on, di kua bario bos ta on. Hunto ku nos ku e programa Chikitins. Alexa, bo por bisa tur e hendenan e pechi ku nos tin di Chikitins? Ku awe nos ta rifa den e programa. Dis muster di Leo, aha, ate, si, bo ta wak di serka, aha. Dos pechi di Chikitins, un pa mucha muher, un mucha homber, shownan yama pasobra esei tambe bo por gana premio. Ainda nos tin esei den premio. Kiko mas nos tin premio ainda? Nos tin algo di Belvior, make-up pa un tieners. Sigur sigur nos tin mas hopi premio aki na Mas FM. Dus um, shownan sigui yama na 280 10 51 280 10 51 pa bo gana bo premio. Alexi, konta nos un tiki di bo paña. Konta nos un tiki di bo paña, bonita paña awe. Awe, manera ku tur hende ta wak, um, e ta e tema ta um, Pasko, pero den Candyland. Anto awe m'a bisti na oro hunto ku mi um, ice cream bandi mi ku ta kompañá mi den tur e temporada aki. Esta dushi. Kevin, kada um, edishon bo ta bai bin ku un, un bonita paña, si? Of bo ta bin ku bo t-shirt di, Sí, di ami ta bai bin Chikitins? ku mi, um, mi uniform di Chikitins. Aha, bo uniform. Correctamente. Ami si ta bisti un uniform awe, pero awe mi a dale cu un jacket cu yen stinchi aki nana. Prome lugar mi kier a gradici sigur na Geneve High Fashion cu a haci esaki posibel cu a haci mi cabey. Por cierto, mi a haci mi cabey ayera, mi a keda basta rato na Geneve High Fashion ta haci mi cabey, Alexi. Awe mi a bay seca, seca Beauty Factory, seca Geraldine. Ey, mi ta bisa bo no tremendo. Bo bo ta wak mi eyelashes? Sí. Sí? A ver, esaki nan ta eyelash ku la hasi ku ta bai dura kasi un luna. Anto, Olo. anto ku mi nails nan, wak. Wak mi huña nan, wak. Mi pone mi camera, aha. Hasta huña mi a hasi awe. Olo. Anto despues mas atari mi a bai seka Jenny High Fashion pa bai hasi make-up. Olo. Dus ta full un kos m'a hasi. Full un, full un, un manera nan a bisa m'a bai kambia full. Shona mi kier a gradisí sigur na Domino Pizza ku a duna nos e hopi premionan pa tur e dianan aki. Ku nos ta bai Sí. tin premio di Domino Pizza pa rifa pa nos muchanan. Danki na Payaso Loko Loko ku awe nos tabata tin Dino. Djaweps nos ta wak, no, un bes pa siman nan ta bin ku, segun mi ku un cartons. Mi no sa si otro siman kiko ta bai bini. Mi no sa si ta Tom and Jerry. Pasobra tin Jerry i Tom. Nos ta wak. Mi kier agradeci tambe na Bersa Aruba. Bersa Aruba tambe sigur ku ta hasi esaki posibel tambe pa e programa Chikitins unda ku bo tin Tur e sabor di biñanan pa asina pa fin di aña shonan na Roots Cake. Bolanan dushi, awe nos a haña cupcake. Mm, si bo ke pidi bo bola pa fin di aña, yama na Roots Cake. Tambe Do It Center. Do It Center unda ku ta ku tin variashon di kuminda sigur tambe i tambe hopi kosnan pa kas. Por sierto, pa mi ta kere pa otro siman asina ami ku Alexi ta bai bishita Do It Center. Nos ta bai hunto ku Dino pa asina nos bai graba un bunita video pasobra mi a tende ku tin hopi pañanan bunita pa temporada di Pasko. Anto ami ku Alexi ta bai Do It Center pa nos bai graba nos videos ayanan sega hunto sega Lizienne. Saludos pa Lizienne. Tambe danki na Carina Decoration ku a hasi esaki posibel. Awe la decorá masha bunita akinan den estudionan di Mas FM. Masha bunita mes. Danki na Easy Party Solution. Tambe ku semper tin su cartoons tambe tin nan su manera nos a bai para e dia komo MC. Bo ta kòrda masha dushi mes dia di Aloha ku tabata tin. Koe e cartoons nan tur ku tabata tin? Ku abo ta kòrda? Tabata tin Marshall, Sky, Rubble, Zuma. Chase, Tabata tin Hello Kitty. Tabata tin e LOL nan. LOL nan, si. Tabata tin tambe um, um, Luli Pampin. Lili Pampin tambe tabata tin, aha. Si, hunto ku Woody, tambe um, Nick y Nick di Zootopia. Hunto ku e Bonnie tambe, mi no ta kòrda su nòmber, pero. Wow, tremendo! Alexi ta kòrda tur. Alexi ta kòrda tur, tur, tur. Ami ta ni kòrda yun. Mi ta kere mi mester bai, bo mester ora bo ta birando, ami ta birando tiki grandi, ta ami ta yòn. Mi kere duna danki tambe na Geneva High Fashion. Si bo mester haya ku bo sa ku bo kier keda bunita pa fin di aña, bo mester Geneva High Fashion. Mi ta bai pone number di telefon asina pa Djaweps mi ta bai duna tur e informashonnan di tur nos kas komersialnan pa asina unda bo ta bai bishitá. Aki rato nos ta bai tin Jenif huntu ku nos kiden pa entrevista i tambe nos ta bai tin Sheraldine di Beauty Factory tambe ta bai huntu ku nos kiden pa asina nos hasi un un entrevista ku nan chikito pa asina ki tur kiko tur ta bai tini pa e fin di aña aki. Tambe mi kier a gradisí na Kayla Boutique aya na Paradera unda ku ta bai e ta bai laga mi sa. Ki dia su pañanan di Pasko bo mesa temporada di Pasko nan ta kuminsa bin pañanan ta kuminsa bin pa bo mesa bo mesa paña nobo pa bisti na Pasko tambe mi kier agradesi na Eats and Treats awe nos a haña Eats and Treats nos a haña snacks dushi bo sa e cheese balls abo bo gusta cheese balls? Ainda mi no a come. Cheese balls ta masha dushi mes hopi dushi tambe na mi kier agradesi na Stichting Plataforma Nacional cu a yuda nos cu algo pa dia 20. Nan a yuda nos algo pa dia 20 shona. Tambe na JK Department Store, unda cu bo ta haya tur soort di cos. Tin paña, sapato, tas, tur cos. Anto pa mucha te cu hende grandi. Shona, bo tin cu pasa na JK Department Store. Nan a caba di haya surtido grandi, pero nan ta bay haya mas. Sigur sigur un danki na refresco Nes Bills tambe cu nos a haya nos refresco awe un dushi. Refresco nei ta dushi esakinan ta dushi refresco no. Di chikitins. Hopi dushi tambe mi kier a gradeci na A Shop Prints unda cu a print nos t-shirtnan di chikitins. Masha bunita mes hopi danki. Tambe mi kier a gradeci na Piruwiche en Flash laga mi conta algo ti di Piruwiche. Na mi telefon a bai. Ay, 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 mi, mi dilanti. Ay, mi Dios, amiga. Bo ta wak. Esaki no ta edad si, no? Mi kier a manda saludos pa mi ruman muhe Susan aya na Buena Vista 3C. Um, Susan, na, nan tur ami ta aki den den studio y mi rumannan ta fiesta na, na Buena Vista. Paso awe mi kier a manda un pabien grandi. Awe mi kere duna un pabien grandi pa mi mama i mi yu hòmber grandi ku a hasi aña awe. Dus awe nos ta di fiesta, mi mama masha pabien, Carla Boekhout, sigur hopi bendishon, amor i felisidat ku Papa Dios proteha bo i duna bo hopi bida i salud. I tambe na mi yu hòmber Jermaine Dania, tambe hopi pabien mi yu, hopi brasa, sunchi, mami ta stima bo hopi. I sigur mi ta mi ta sigur ku Papa Dios ta protehá bo pa mi. Sigur sigur. Esei ta mi mi famia ku awe ta selebrá aya na Buena Vista shownan. Tambe saludos pa na mi wak Jilis na mi wak aha na mi wak kinan Stanley no a yega ainda. Nan ta botando Stanley ta. Stanley ta bezig, mi no sa unda e ta. El a manda shen mil message ki nada. Masha hopi message mes. Laga mi wak pasobra mi ta rondeando akinan Pirowicha pa mi por hasi e informacion loke ta trata Pirowicha. Ok shona, Pirowicha ta bai tin show dia 22 y 23 di november pa tres ora y mei. Riba un djasabra i riba un djadomingo ta bai tin un tremendo show shownan. Kiko ta bai ta mira e movies musical. Por cierto ami ku Alexia tambe ta bai graba un otro video tambe por cierto di esaki. Nos ta bezig esei pa nos hinki den otro. Ta bai tin e mascota ku ku ta actua especialmente den e pelicula ku di Disney manera Shrek, Fiona, Lilo, Stitch, Mao, Moana, Tinker Bell. Peter Pan, Trolls, hopi bestia di Lion King, Madagascar, Uh, mahar, kiko? Maharitonan? Paharitonan, wak? Maharito, pahar, bueno, nan skibi maharito. Paharitonan di Rio. Bo sa esunnan blauwnan di, mane, esunnan di Aha, Brasil? sí. Aha. Emojisnan ta bai tin hopi sorpresa. I lo tin hopi kantiknan mas sigur ku boso lo kier perde den e programa. Sigur, sigur, na mi wak e kansion a kaba. Uh, na mi wak nan tambe. Shownan, e show di e pa henter famia muchanan lo ta bai tin e e kostuumnan hopi bunita. Entrada ta bai ta solamente 30 florin. Dus e ta tuma lugar na Oudres Nuevos na Paradera. Mi no sa si um, hopi hende konosé e lugar nobo ku nan a traha um, um, na Paradera einan. Laga, laga nos bai ku muziek, diski nos ta bek, pasobra mi ta wak un señal kinana un rato asina, un rato asina. Ok, Aruba, nos stay back, sí, nos stay back aki na na Mas FM 5.1. Ok, awor sí, awor sí nos ta, ok, nos ta on riba e cameranan, sí. Laat mi baha e muziek un tiki, ok. Laat mi pone uh, muziek, mi tin un range ki ta molesteando mi, asina ki nana. Dus, um, nos ta bezig, um, sí, sí. Um, laga mi wak nana. Ok. Laga nos wak man, nos ta gradisí aki nan na Play Learn Ground Toy Rental. Unda ku bo por haña um, tur lokual ku ta trata pa fiesta, bo por huur ayanan na Play Learn Grow Toy. Tambe na Oudibers Golden Palace, unda ku ta bai tin bunita regalo pa nos muchanan dia 21 di december, unda ku ta e apertura di pa nos muchanan ku ta trata loke ta bai trata e top infantil i e top. Hubenil. Alexi, boso Jelisa papia hopi kaba? Bo mag di papia pa asina nos bo mester entrenen Aruba completo pasobra bo mester ya Jelis su su na ma pidi ku e bebe pidi ku e come tambe bo mester pero mi temi temi. Ok Alexi konta nos un tiki mas di Loke ta bai trata dia 21, kiko tur nos ta bai tin dia 21? Nos ta bai tin sigur pa um, um, e top di muchanan. Ma ni aña pasá. Konta un tiki di aña pasá, ku abo ta kòrda. Aña pasá mi ta kòrda nos tabata tin Grinch den e bus. No, dia 21. Bo ta kòrda dia... Ah! Nos tabata tin um, um, Loke ta trata e top di Pasco, di e Nos muchanan. tabata tin te premio. Aha, ki tur e premionan, nos tabata tin hopi cantante, no? Bo ta corda e nombernan di e cantantenan? Ta, mi ta corda tabata tin Carly B, tabata tin um, Liziane Webb, Stephanie Quant, Caroline Kok, um, mi sa cu tin mas. Sí, no tin hopi mas, Pero mi no no? ta corda nan nomber. Sí, ok, sí, asina mes. Laga nos wak nan Jacobs. Mi ta buscando e e e cantante Sa Saidion Jacobs. Bo ta corda e muchanan nen? Ah, di Ding Dong. Ding Dong. Si, por cierto ta un di e canticanan cu ami a gusta masha hopi mes tambe. Dus e tabata un bonita cantica. Na mi wak si mi por hañ'ele. Pasobra bo mesa mi tabata tin e canticanan tur buta aki den, pero mi no sa ki a pasa. No sa ki a pasa, ma pera tur. Pero nos tin ku bai stel op tur e kantikanan aki pa asina pa nos wak si nos por haña nan bek. No shownan asi. Ma hañ'e, ma hañ'e, ma hañ'e. Laga nos pone un rato pausa riba esaki. Laga nos pone pausa un rato riba esaki pa nos bai ku e kansion di di John Francis Jacobs huntu ku su su yu hòmber chikito Saidon ta presentá. Ding dong! Ey, abo ta kla pa pasto? Wel, tanta tumi! Pasto heroe, nos ta celebr'é huntu den famia, yena ku alegria. Pasto heroe, nos ta celebr'é, regalo na monton, tur bo dje perdon. Awe pasto a yega. Tende kloknan ta zona. Awe niño a nase pa nos. Pa trese pas i amor pa nos tur. Nos ta selebr'é. Nos te kanta p'e. Nos te resa kuné. P'e manda bendishon. Nos te selebr'é. Nos te kanta p'e. Nos te resa kuné. P'e manda bendishon. Esta dushi! Pastor Heroe, nos ta celebr'é huntu den famia, yena ku alegria. Pastor Heroe, nos ta celebr'é, regalo na monton, tur bo dje ter bon. Laat 'm tende tur klok ta zona, Bakendele, stuchi zona. Awe ta paso, laat 'm tende tur klok ta zona, Bakendele, stuchi zona. E niño nace, Pastor Heroe, nos ta celebr'é, regalo na monton, tur bo dje ter bon. Epa! Bon Pasko! nos ta back. Shona, nos ta riba livestream, riba mi Facebook page, Jelise Boekhout. Tambe riba Mas FM, 5.1. Tambe riba YouTube, Shona. Y tambe riba e website di uh, Mas Noticia. Shona, riba e, eh, riba e livestream, bos por cuminsa pone boso nomber. Pone boso nomber, wak ken ke gana premio awe, paso ainda mi tin mas premio, shownan, bos ke gana premio? Dus kuminsa pone nomber, pa asina Nati, ku ta patras di e control unda den e telefon ta, ku ta bai pone, pa asina wak ken kier gana un bunita premio aki serka nos na Mas FM. Dus kuminsa pone bo nomber, pa asina bo gana bunita premio aki serka nos na Mas FM. Uhum. Laga nos wak nan. Shona, nos tin un invi, nos tin dos invitado mas cantante cu tin bin canta. Nos ta wardando riba Lisienne Webb y tambe na Stephanie Quant, cu por cierto ta ta e dos cantantenan hubenil aña pasa hopi fuerte, cu nan ta bin canta tambe awe nochi. Bo mester awe nos ta bay compaña bo te cu nuebe ora di awe nochi. Alexia, bo tin school mañan? Sí, Sí, ah, bo ta lanta, no? Bo ta lanta, no? Y tambe mi tin un toets. Ay, ay, ay. Pero bo sabi? Claro cu sí. Sí? ah, wel, da nada. Alex ta mucho hopi sabi, ke men da nada. Ta bera? Bo sabi kaba? Sí. Sí? Ah, wel, anto ta kla. Shona kuminsa pone boso nomber pa boso gana premio. Paso nos tin premio awe nochi, nos tin pizza di Domino Pizza. Tambe nos tin pechi akinan di Chikitins. No, um, Stanley, bo mag di come pizza. Sa que nada pa nos muchanan. Stanley, sa que tin arroz con pollo, Jonah. Tin, bo tin arroz con pollo cu ham di. Mi quiero agradeci na mi ruman mujer Susan. Susan a traha un dushi ham y tambe arroz con pollo pa mi coleganan y e team completo di Chikitins. Nan haya snacks tambe di chiki di di Eats and Treats, sorry. y tambe di Chikitins, claro. Y cupcake. Con para ki cupcake nan? Nos tin mangel shona ainda. Um, Dino bai of Dino te ainda? Mi no sa. Dino ta pafó, no? Dino que mete calor. Dino bai pafó. Pafó ta hasi mas calor. Pafó ta hasi mas calor? No, Dino me hasi mala mucho pafó. O sea, aquí dentro hobi chiquito, bo hasi desastre. Di mes ko hora como zundre kaba, que men, ah, ah. Ah, aquí dentro si no. Bo mesa. Shona, comienza pone bo nomber. No, comienza hende comienza pone nomber. Bon nochi, saludos, éxito con boso programa. Marisela German, saludos. Marisela German ta on. Comienza pone nomber. Y boso gana premio pasobra um, sí, Nati ta cuminsa skibi nombernan. Um, nos ta on riba mas, mas FM y tambe riba e page di um, di Chelis Boekhout. Shona cuminsa pone nomber boso gana regaldo. Paso tin Domino Pizza. Ken ke come pizza? Ami no pizza ba bon ken Domino. Ami. Sí? Ki bo te gusta mas di Domino Pizza? Ami te gusta pepperoni. Ami ta gusta ham ku keshi. Aha. Mi problema ta ku pepperoni, ami ta haña pika. Abo ta haña pika? Sí. No, e ta dushi. Hopi dushi mes. Shona dame na New Canton, New Canton. Unda bo por kumpra bo kuminda dushi, bo mes sa saboria dushi. Ate e nomber a kai abou tambe. Awor, ai no, laga el a bai abou. Shona, nami wak, nami, nami show tur hende di biaha e, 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 e. E ticket ku bo ta gana pa bo pa bo gana un un gift certificate di Domino's si bo si si abo no ke gana premio ami no sa di boso ami ta bai buska mi pizza boso ta pasa e kos ku boso ke gana premio aha telefon ta ring kuminsa yama pasobra pa asina boso gana boso premio shona wak mi tin premio na granel kinan mi tin Domino pizza dus kuminsa yama pa pidi bo pizza. Pasobra kinan bo ta paga, kinan bo ta haña free. Ke men? Kuminsá pone bo nòmber pa bo gana un gift kinanan. I ainda nos tin premio, nos tin e pèchinan di chikitins. Ah, nos tin un bunita algu di makeup, lip gloss, segun mi, mi no sa kiko tur tin den dje. Pero esaki ta di Bolevior, Bolevior, masha bunita mes. Kada. Edishon nos ta bai tin premio shona. Wak esaki ta e radio di premio. Kuminsando kaba di ora ku bo ta papia di premio, Mas FM tin hopi premio pa nos nos oyentenan di Aruba. Dus bo tin ku skucha Mas FM pasobra anos ta un di e radionan sigur ku tin tremendo premio pa nos oyentenan. Y bo mes esaki ta e temporada di Pasco unda cu nos ta trece e ambiente, sabor, unda cu ta trece e alegria den cas, den cada hogar sigur sigur. Na mi wak Alexi, Alexi abo ta keto. Dje ora na mi ta papia, bo ta ami ta kere na pensa cu ami ta lora awe. Alexi conta nos un tiki di bo, conta nos, conta nos. Ami ta Hopi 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 excited pa Pasco e aña aki, mesun cu cu aña pasa pero e aña aki mi ta mas excited cu tur aña. Bo ta sinti, bo ta sinti Pasco den den curva caba oke? Si, Si? dor como a cuminsa ya caba cu e radio di Pasco y ya caba mi mama cuminsa traha ayaca, nos ta pone cantica, cuminsa traha ayaca, mara ayaca, haci hende cos. Ke men boso traha hopi ayaca ba? Ay jo mi tin mi haci pedido na bo mama. So aña pasa mi a come ayaca di dje un dushi. Bo sa, anto mi ta conta e ayacanan den den frishidel, den freezer no. Mi ta bisa mi yunan, boso no ta mishi cu mi ayacanan. Pero e ayaca di Alexis su mama ta un dushi. Na unda nan por yama pidi Alexis? Bo ta kore e number di bo mama? Awor nos ta haci promocion, ta nada. Mami, nos ta haci promocion di ayaca. E por yama, nan por yama na 630, para, 630-8944. Aha, ateki. Mami su man ta marau. Ke men, un, ami ta recomenda bo, pasobra ayaca ta un dushi, anto ami ta gusta cu un tiki pica, anto ta pone un tiki pica den dje, ey dushi, tremendo, tremendo ayaca, sigur sigur. Tambe mi kier a recomenda bo tambe Na mi wak Brazil! Tambe na Brazil ta den sintonia huntu ku nos. Aha! Mucha hendenan na Brazil ta den sintonia. Marisela Herman tambe a pone su nomber. Ata, Chastity, Caroline Kok kier pizza. El a bisa mi pone su nomber. Nan a bisa Caroline pone su nomber pa e gana pizza. E tambe ke pizza. Ta kua mucha no ke pizza? Ta tur mucha ke pizza. Hasta hende grandi ta come pizza. Ata telefon ta ring bay ofki. Telefon ta ring bay ofki pasobra tur hende ke gana pizza. Shona awe tin premio ke men yama, yama na Mans FM pa boso gana premio. Sigur por mesa nos ta wardando, nos tin entrevista awe. Nos tin entrevista ku Geneve High Fashion. Nos tin entrevista ku Geraldine di Beauty Factory. Nan tur ta na kaminda. Tambe nos tin dos kantante mas pa kanta awe ku ta Stephanie Quant. Sí, i Lizian. Huntu ku Lizian Webb. Aha, korektamente. Huntu ku Lizian Webb, shona. Dus prepará boso mes. Dus i sigui keda yama. Na mi wak kiko mas nos tin. Nos tin dos hende kaba ku gana premio, Alexi. Sí. Nos tin dos mas. Aha, di Paradera. Nan ta on tambe di Paradera ta yamando ku nos. Aha, mi bario. Nati su bario tambe. O mester ami, mi a bira muchi Paradera ho, no? Hunto ku Nati. Nati ta hunto ku mi den studio aki. Nan ta skibiendo e nombernan pa asina aki rato nos ta bay saka e ganadornan di e bunita premionan ku nos tine. Nos ta rekorda tur hende ku ta dja mas ku djaweps. Mas FM ta un radio ku tin sumamente hopi locutor akinan na Mas FM. Nos tin kuminsando kaba di e promé prinsipio di nos programa di fin di aña ku a kuminsá ku preparando di fin di aña ku Cecelito Lopez. Despues ayera nos tabata tin e gran apertura di fin di aña ku mi ku ta di Tio George Winterdal. Anto awe huntu ku mi ami Jelice Boekhout huntu ku Alexi programa Chikitins di fin di aña i pa djaweps awor nos ta bai tin fin di aña mas aki na bo radio Mas FM 105.1 huntu ku I'm Jeremy Weaver ke menshona nos tin e radio ku tin e E programanan full yen ku premio ku músika. Dus bo mester ta mas FM bo tin ku skucha e fin di aña aki anto sigur ku tremendo kansionnan ku ta bai bin pasobra anos ta e e ofisialmente radio ku ta permití nos artistanan yega akinan nos ta apoyá nan support nan ku nan kansionnan di fin di aña. Na mi wak Santa Cruz tambe ta on huntu ku nos Santa Cruz tambe ta on. Nos ta hañando yamadanan pa wak ken ta e barionan ku ta on ku nos, Brazil, Paradera, Marawil, awor ta Santa Cruz. Ban wak, ban wak si ken mas ta yamando fo'i di unda. Pa asina nos wak Savaneta. Si, Savaneta tambe ta on huntu ku nos. Na mi wak Dakota. Dakota tambe ta on huntu ku nos. Dakota tambe ta on huntu ku nos. Aki na Mas FM. Na mi wak Palm Beach. Nan ka mi bisa mi, nan manda un message. Palm Beach tambe ta on. Saludos pa Prisca. Na Noord. Hmm, Noord tambe den sintonia huntu ku Mas FM. Eso, tremendo, tremendo, tremendo. Laga nos wak ken mas ta on huntu ku nos, di unda nan ta on. Laga nos wak. Mhm. Eso, na mi wak e Dje ora mi ta buskando e kantika kinan anto mi por hañ'é. Ate aki. Esaki ta esun di Specky Rexon Maduro. Mhm. Na mi wak ma dividiri, ma dividiri weg roi hundo. No, weg roi Congo. Wak e? Weg roi Congo. Bo tine, bo tin on riba riba Facebook? No, no? No. Asina bo por wak ken tur ta on hunto ku nos aki na bo radio Mas FM 105.1. Sí, ken tur ta on aki nan ku Chikitin, se programa pa nos muchanan. Anto otro aña sigur nos ta bai tin sorpresa pa nos muchanan. Paso ya mi tin un idea kaba. Anto ya ku um, mi um, director um, el a, el a shoot algo awor. Anto um, esaki ta un idea di mi eigenlijk. Ku pa otro aña um, sigur pa um, door ku na Aruba no tin hopi programa di no tin mes programa di mucha. Tin un si um, di nos amiga um, Tanchi Smee, mi sa ku tin un, un programa di mucha pa nos muchanan djadomingo. Pero mi ta haña na Aruba falta mas. Pero sigur sigur ku um, um, na Mas FM nos ta bai tini uno ku sigur ku e nomber aki Chikitins ta bai bira algo supermente grandi. I Alexi um, sigur nos ta bai tin esaki pa Aruba completo pa otro aña. Nos ta bai pensa un dia, mi ta kere un djadomingo lo ta un perfect day pa asina pa nos muchanan, un programa di pa nos muchanan mainta. Bo ta haña bon idea? Por ta, sí, Sí, claro. por ta, no, e por ta bira así. Sí, asina mes. Sally, ta hasi un calor, mi sa unda mi wiper a bai. I ami tin friu. I abo tin friu, ami tin calor. Ami tin hopi calor. Yo sa mi debe kita e, e jack di jeans aki nana. Pero en shownan, prome ku nos sigui, pasobra nos ta wardando kantante, prome ku nos sigui nos ta bai ku kansion i diski nos ta bek. Kuminsa yama pa pone bo nomber pa asina bo gana premio. Nos ta aki rato, nos ta duna bo un minuut asina nos ta bin bek. Mi ta yora hopi pa mi pober hochi Papi a bisa mi no stay come speki Mi ta yora hopi pa mi pober hochi Papi a bisa mi no stay come speki. Coma cuidele bom. Vai com rabão. Ela rola bom. Ela come bom. Ela come camarão. Mata mão na meu coração. Vira specchi di bacabon. Ela vira chicharrón. Morde. Morde. Ah, morde. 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 Ah, morde. Morde. Eso, tremendo canción sigur di Specchi Reacción Maduro. Laga nos pone kinan back. Paso Alexi tabata tin friu. Alexi, bo tin friu, no? Pero m'a presta Alexi mi jacket. Oye, ta mucho, no? Mucho, no? Si, mi se haya. Laga nos pone música na mi wa ken ta den bario, Macuarima. Macuarima tambe ta on hunto cu nos aki na Mas FM 5.1. Alexi, duna nan e number di telefon pa nan asina nan por yama. Ate aki? Ate aki number? 280 1051. E ta den pantaya nan, Shuna. E ta den pantaya. Cuminsa yama pasobra bisa di unda bo ta. Cuminsa pone bo nomber pasobra nos tin cu nos tin cu bay saca un premio. Nos tin cu bay saca un premio aki. Nos ta bay saca un premio di Domino Pizza. Laga nos wak Nati, bo ta duna e ganador. Saca un ganador pa nos kinana, duna Alexi. Ablief? Laga nos wak un rato. Aki rato? Aki rato si. Pasobra bo mester ora nan ta pasa ta bira ocho or kaba no. Nos tin ku kuminsá. Of laga nos saka un, laga nos wak. Alex ta loko pa baila. Nos ta wardando, nos ta wardando riba na mi wak Domino Pizza, Domino Pizza. Laga nos pone e nombernan aki tambe. Laga nos wak Alexi, laga nos pone e pantalla un rato riba Alexi. Alexi no Alexi ta? Kinan. Aha, paso nos ke pa Alexi invita Aruba pa bin akinan. Minuto Alexi. Ah, te ki, aha. Mira kinan. Aha, te Alexi. A te Alexi. Alexi, yama nan, bisa nan ku pa invita pa nan bin ainda, pa saka patret ku Dino, paso tin hopi cupcake ainda. Ainda tin hopi, hopi cupcake, mawak. Anto Dino ta coriendo rond buscando mucha e no ta haya ni un mucha. Bin akinan saca potret cu Dino, anto haya un cupcake. Masha dushi mes. Mi ta sigur sigur bo cu e ta hopi hopi dushi. Y Dino ta coriendo rond buscando muchanan anto e no ta haya. Ok, asina bin akinan na Mas FM 105.1 anto saca potret cu Dino. Saca potret hunto cu Dino y tambe Aha, Alexi ta. Nan tur ke papia pareu ku mi. Anto pobre Alexi ta keda wami, piká. Alexi. Alexi, ba invita Aruba completo ainda tin chance saka potret ku Dino. Sí. Ok. Laga nos pone esaki un rato. Aha, pa Alexi, ya. Sí, Alexi, nos ta invita sigur nan tur pa um, um, paso Nati ta keto bai skibiendo tur e nombernan pa asina um, pa wak ken ku ken ku tur ku kier um, gana premio. Laga nos wak kinan dikon e kantikanan ki no ke toka? Ami no ta komprondé. Yun, yun kuma pone. Laga nos bani esaki un rato. Nos ta wardando Stephanie Kwan tambe pa bin kinana pa bin kanta. Dus um, laga nos wak kinan. Sí, laga nos pone un no, laga nos wak kinana. Nos tin un nos ke saka un premio woki. Bo tin un premio pa um, nos tin un feliz ganadora? Ale um, Nati? E pizza, e pizza. Laga nos saca un ganador. Ah, Dino yega, Dino yega, Dino, Dino fada di pafó. Dino, kiko bo bai hasi pafó? Bo bai come? Ba come arroz con pollo? E ham di Pasco? Y sigur ba come snacks tambe. El a come tur! Ke men bo laga, bo laga pa e coleganan di, di Mas FM? No? Ae, e, el a, aha. E nomber di e pizza, aha. Nan entrega mi Stanley cuminsa um, bira e pantayanan pa mi. Pasobra mi a haya e nomber, mi a haya e nomber foi Nati, el a, e ta tin e nombernan den tómbola, el a saka e promé ganador di e Domino Pizza. Ba un akente felis ganador di e pizza. Laga nos suma. Aha, e promé pizza. Esaki ta, el a pone nomber. Esaki ta Susan Kelly. Susan Kelly, wow, su nomber a sali. Susan Kelly, aye na Buena Vista, a gana e promé premio aki na Mas FM Domino Pizza. Susan, bo tin ku pasa buska bo voucher aki na na Mas FM 5.1 pa asina bin buska bo, ey, what? One large topping pizza. Tremendo! Un large pizza, bo? Tremendo, bo? Mhm. Dus kuminsá yama, pone nomber Alexi, manera sa bisa den pantaya nan awor ta tin e, no, e numero di telefon, yama. Tambe bo por pone riba live stream, kuminsá pone bo um, nomber riba e live stream, pa asina bo gana premio. Pasobra um, Lex por menciona e number di telefon, pa asina nos wa. 280 10 51. Aha, na ta por tramita ki number mester yama pa premio. E number ta atrobe, laga nos wa, paso nan ta purbando, nan manda mi message. Laga, laga mi kon duna nan e number, paso tin biaha hende ta skucha 2 80 10 5 1 shona. 2 80 10 5 1 yama. Nos tin Nati ku ta kohe telefon masha lif e señor vrouw hopi lif ta kohe telefon ata ta tuma bo nomber y bo mag di bisa di unda bo ta yamando. Tambe aha ma wak di Ruth Ruth di Pitbull di juf Ruth tambe kier kome pizza. Ey ta tur hende ke kome pizza. Ami tambe. Shona riba e pantayanan, riba e pantayanan di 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 um, live stream bo ta wak e numero di telefon. Asina ta ku um, bo por gana e dushi. Nos tin mas pizza, Shona, nos tin mas pizza. Dus um, wak yamada nan a kuminsá, nan a kuminsá drenta yama, yama pa um, pa pa pizza. Na mi wak, kinan. Eh, danos wak nan. Mhm. Pasko ta ei mes. Dushi. Dushi asina. Na mi wa. Aha, nos tin, nos tin, dice que nos tin entrevista na camino, nos tin Geraldine Vidal también que está llegando di uh, Beauty Factory, que también está junto con nos, nos hace entrevista con un rato. Um, shona esnan ku ta bati na e bentana di parti di Mas FM, kifonan na mester bati na e porta, paso tin hende den oficina dilanti. Shona no bati na e, una, en hende ta na studio kinana, por favor. Um, Dino, Dino ta kla pa saka potret? Si? Wara shona Dino ta kla pa saka potret? Laga nos bai ku músika. Laga, wara, mi ta bai pone un videoclip. Mi ta bai pone videoclip di Caroline. Pa asina, um, so ami ke saka potret ku Dino. Nos no a saka potret ku Dino. Ami ku Ainda Alexi. no. Awor nos ta bai saka potret ku Dino. Paso nos tambe ke cupcake, toch? Si. Nos ta bisa tur e muchanan, bin saka potret, paso tin cupcake pa tur e muchanan ku saka potret ku Dino. Laga nos baha esaki un rato. Pa nos por pone música di biaha en hunto e videoclip di uh, Caroline Adegi Aruba. Santa Claus. Papa Noel, regalo grande. Cuál vida te vas mucho tan contento. Hello Santa Claus, nos hará por december. Feliz Navidad, Santa Claus. Pascua, Pascua, pa nos celebré. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Y hopi amor, porque es bom, hopi love pa nos Santa Claus. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Papá Noel, regala granel, con el vino te vas mucho contento. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Santa Claus, por ejemplo, porque come, dalo piran, papá también move. Digo, wina moto, manjale paso bon. Pasco, di am corazón. Los un tiki, vaya bao. Los un tiki, vaya bao. Awo, Santa Claus, awo. Bye, cool Santa Claus, awo. Bye, cool Santa Claus. Wine up, Bye, cool Santa Claus. dance up, Bye, cool Santa Claus. wine up. Bye, cool Santa Claus. Bye, cool Santa Claus. Pascua, Pascua, pa no celebré. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Y hopi amor, porque es bom, hopi love, pa no Santa Claus. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Papá Noel, regala granel, con el vino te vas mucho contento. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Santa Claus, por ejemplo, porque come, dalo piran, papá también move. Digo, wina moto, manjale paso bon. Pasco, di am corazón. Los un tiki, vaya bao. Los un tiki, vaya bao. Awo, Santa Claus, awo. Bye, cool Santa Claus, awo. Bye, cool Santa Claus. Wine up, Bye, cool Santa Claus. dance up, Bye, cool Santa Claus. wine up, Bye, cool Santa Claus. Bye, cool Santa Claus. Bye, cool Santa Claus. wine up, Bye, cool Santa Claus. dance up, Bye, cool Santa Claus. wine up. Bye, cool Santa Claus. Bye, cool Santa Claus. Hello, Santa Claus. Nos guardabo December. Please no be late. Guardabo calendar. Pasco from Carly. Pascua, Pascua, pa no celebré. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Y hopi amor, porque es bom, hopi love, pa no Santa Claus. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Papá Noel, regala granel, con el vino te vas mucho contento. Hopi regalo di Santa, hopi regalo di Santa. Hello, Santa Claus, nos guardabo December. Please no be late, guardabo calendar. Tiki Mouse, Bye, cool Santa Claus. Pascua, Pascua, pa no celebré. Nem susurro de viento, pensar y vea ya bien. Cada paso, cada momento, con nostalgia mi que abracé. El sombra ya estaba yendo, oscuridad a disparcé. Luz de día de un año nuevo, así ya miré nacer. Tempo ta cura dor dolor, mire parte ku tabo, ku ainda nos sin vida. Se porta ser din su Loke ta pisa no karga mas. Saki te aña pa renasé. Saki te aña pa renasé. Saki te aña pa renasé. Eso, un aplauso, un aplauso. La que bin cerca pa asina nos entrevista di biaha na um, na um, Lizian. Laga um, um, Alexi, hala un rato asina. Laga nos pone, aha. Laga nos pone su canción back, su canción, bonita canción sigur di um, di Lizian. Laga nos, aha. Laga nos wak inana, si. Aha, Lizian de inana, si, laga nos pone, aha. Awo ki nos ta wak dilanti di e pantaya na. Lizian, kon bai? Konta nos un tiki. Bon nochi, bon nochi. Bo, Kon bai an, ku Jalice? si ku mi bai mas serka? Si te? Bon nochi. Aha. Tres así, e no ta, mi no skuch'é. Bisa hallo? Hallo. Awo si. Awo si nos. Bon nochi, Jalice. Kon bai? Ah, mi ta bon, danki, Lizian. Kon bai ku bo? Te gusta bon? Si, tur kos ta bon. E temporada dushi yega, no? Por fin. Por fin, berdad. I mi a wak bo awe toevallig mi a share un post ku bo a share. Mi a wak kaba ku bo ta den studio. Si. Bo a keda kla? Si. Wow, tremendo, tremendo. Contento di tende cu Lizienne ta cla caba pa fin di aña cu su cancion. Mi ta kere pronto lo mi wak bo kinanan. Si ta siman ke ainda of otro siman? Por ta otro siman. Por ta. Por ta djaweps. Nos no por bisa nada ainda. Nos no por bisa nada. Wow, nos ta curioso. Nos ta curioso pasobra ainda y un cancion no ke men pa awe enton normalmente semper e prome edicion bo ta haya un hende ta trece cancion no. Mane aña pasa nos tabata tin Caroline ya su cancion e prome edicion tabata cla. Pero e biahenan niun hende no a trece cancion ke men djaweps ban wak si tin un cancion ta drenta si no Mi ta kere otro siman si tur ta kore drenta. Sí. Pasobra mi ta kere tur hende ta bezig den studio pa graba kansion di fin di aña. Konta nos un tiki kiko ta bai tin p'e aña aki. Wèl, e aña aki ta un aña un poko diferente. Mi no por bisa hopi di e aña aki. Ok. Pero otro aña si, mi ta hasi dies aña ta kanta. Wow. E ora mi lo bin ku algo hopi, hopi bunita. Wow, tremendo, tremendo. Ke men e aña kinan bo ta graba un un propio komposishon si? Un un propio komposishon pa fin di aña? Bo ta bai graba un kantika di Pasku si e aña aki. Pero e ta un propio komposishon? No. No, e ta un cover? Ah no, si e ta. E ta un pro, ok, ok. No, esei mi ta puntrando si ken ken a traha bo kansion esun e aña aki. No, e ta sorpresa. Si, e ta Laga nos sorpresa. laga laga nos lag'é pa sorpresa, shownan. Laga lag'é pa sorpresa. Awel, Lizian, e aña aki bo ta kla pa dande? Bo ta bai dande? Klaro ku si. Klaro, klaro ku si. Bo mester fin di aña no por keda sin dande ku Lizian Webb. Lizian tur klase di éksito. Hopi danki pa bin awe pa habri den e programa Chikitin. Sigur ku bo bunita kansion Renasé. Y sigur hopi éxito e aña aki nanan, binti binti sinku, y sigur nos ta warda bo, bo mester porta semper ta habrí pa bo kinan. Masha masha danki na Jelis ku a invita mi y mi ta duna Jelis un klase di éxito pa Jelis su programa. Masha danki, masha danki Lisian. Tur klase di éxito y sigur bo mag riba enjoy bo snacks e fona. Kora mi e team Shamila, kora riba snacks pa pa Lizienne, anto un bolo tambe, un cupcake di Roots Cake. Masha danki no Lizienne. Masha danki. Bo man saka potret ku Dino. So Dino dje ora mi ta wak e ta sakudi e saka potret ku ku Lizienne. El a wak kantante ke saka potret. Si, dal bai, dal bai, saka potret. Saka potret. Eso. Bonita, no, Alexi? Sí. Sí, tremendo. E ta un di e kantikanan ku, por sierto, bonita kansion di um, di uh, Renací. Bonita, bonita, bonita kansion. Aruba nos a sigui, nos a sigui ku mas dushi músika. Uh, laga nos wak kinanan. Nos tin un mas kantika di di Lizienne kinanan. Um, laga nos wak. Ken nos tin nos tin segundo premio? Nos tin mas premio? Nati? Sí? Por duna Alexi pa e saka e siguiente premio. Nos ta bai saka e premio ku ta bai gana esun di Boliviar. Boliviar. Boliviar kinana mane bos ta wak. E ta um, ta wak kinan un bonita um, um, lip gloss. Mi ta wak, um, e ta lip gloss pero mane kòrá. Masha bunita mes. Anto mi no por wak e nòmber bon aki den. E ta un beauty um, mi sa algo pa unda bo kara aki nan. Mi no ta wak e dje bon ei. Pero mi sa ku Bolivior, bo, bo subi riba nan Facebook page, um, e mucha muhé aki ta bende tremendo produktonan pa kara, pa bo lipnan, bo wowonan, tur kos. Ami a yei kumpra un lip gloss di djele, tremendo. E ta un bunita, e ta laga bo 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 lipnan bria. Awor ki tin tur sorto. Bo bai riba su Facebook page, e yama Dana. Um, djaweps awor nos ta bai tin Dana den programa pa nos entrevist'é pa wak ki tur e ta bai tine. Dus awe nos ta bai rifa algo ku el a duna nos kinan pa nos oyente. Esaki e por ta pa un hoben o pa un hende grandi, pero e ta tremendo. Dus, um, Alexi, bo tin e ganador a kaba di e bunita Beleviar akinan serka nos. Bo sa, bo gusta e koki, ta manera kraka, no? Bo sa? Marisela Aha. German. Marisela German, un aplauso, eso! Feliz ganadora di Beleviar. Por bin busca su premio aki na. Si e no por make it awe, nos ta pone su nomber pa asina e por bin busca su premio aki nan na Mas FM cerca Shamila. Nos tin mas premio, Shona, nos ke bay riba un pechi. Nos ke bay rifa un pechi. Mi ta bay duna Alexi. Alexi musa un pechi ros ku chikitins. Anto Alexi kiko tur mas tin skibi riba e pechi? Um, follow us. Follow us. Masha bunita mes. Ok. Laga nos wak ken tin un otro nomber. Si? Duna Alexi pa asina nos saka e, si, e segundo ganador. No, esaki ta tercer, ta di kuater. Di cinco. Di cinco, aha. Of ta di tres, ami no sa. Di cinco, di cinco. Aha. Abigail. Koi nomber ta? Abigail, nami wak, nami, pasami. Eh, mi no conoce. Ok, nami wak. Abigail Donata. Di Santa Cruz. Santa Cruz, Abigail Donata a gana e pechi ros di Chikitins. Bo pasa busk'é libremente aki na Mas FM shin sinku punto uno. Si bo no por yega awe, bo pasa mayan seka Shamila. I nos tin mas premio? Nos tin mas premio, pasobra bo mes sa aki rato, si aki rato nos tin um, Nos tin Jenny Faifash ku ta na kaminda, nos tin Geraldine di Beauty Factory tambe ta na kaminda pa nos hasi entrevista i nos falta un kantante mas ku ta Stephanie Quant. Kon falta un kantante? Premio pizza, pizza! Nos ta bai rifa un otro pizza, Jona! Otro pizza! Otro pizza! Aha, wak! Laga nos wak Dino, Dino, bo, bo ke mustra hendenan e pizza ku nos tini pa nos hendenan, nos dushi hendenan di Aruba. Nan ke gana pizza pasobra Dino ta bai ke e gift di nan, e ta gewoon bai, wak e ta bai buska pizza. Dino ke me, e ta bai buska pizza. Ose e ta kome tur, e ta kome tur. Ai, Dino. Ok, okay. nos ta wardando. Baja e nomber kaba? Sí. Aha, ok. Menciona e nomber. Luca Wilberom. Wilderom. Wilder, nami wake. Nami wake nomber bon. Asina nos wake de ganador. Luca Wilberom. Wilberom. Wilde. Ah, Wilderom. Jesus, fam ta straño. Por mi bia, mi ta scucha e fam aki. E nomber ta, aha, di Santa Cruz. Santa Cruz ta den sintonia, pasobra mi ta wak Santa Cruz ta ganando aki nan, ah, Santa Cruz ta ganando. Sen, un pizza, aha, Dino, bo mag di entrega mi bek? No! Ay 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 aha Alexis si kite fue bo paso e ta di e ganadora di no no worry nos ta bay hiba bo nos ta bay hiba bo Domino pizza nos ta bay hiba bo Domino pizza bo mesa chikitins ta bay hiba bo ok Aruba nos ta bay wak pa asina ki nos bay cuminsa yega pone bo nomber ainda paso ainda nos falta un pechi mas pero prome cu nos bay ki pechi nos ta Nati ta sigui tuma nomber. Anto bo mesa nos tin asina hopi pedido di pa pa gana premio bo mesa pero bo mesa nos tin ku. warda um, e otro cantante yega pa asina nos por warda pa nos por cuminsa pone e nombernan. Y anto um, Alexi, um, kico tur ta bay tin um, pa djaweps awo? Bo, bo tin un trahe, otro trahe caba pa djaweps awo? Um, eigenlijk, e, e ta un otro trahe, pero e ta e uniform di Chikitins mi ta bay bisti. Ah, hopi bunita, no? Bo dòrdi ku stinchi? Um, e jacket si, e jacket. E pero jacket. E, Mane e jacket di mi, mane a awe. Bo tin friu, no? Si, Marie parece Sí, tin pero mi friu. no agarré. Ok, Shona, nos ta bai un rato den Cas Comercial cu nos logonan di Cas Comercial. Anto nos ta bai scucha musica y diski nos ta back aki na Mas FM 105.1. Jesucristo, mi ta pidi bo pa bo drenta den mi bida. Mi ta tristo di mira tanto hende cu dolor y pena. E ta visto, sinti e pueblo ta ora pa husticia. Ki bunita, Tata Santo, uni cu nos tur dia. Angelnan contento ta canta y ta sembra simpatia. Mami y papi ta uni brasa y una cu energia. Besianan ta yuda otro por sinti armonia. Acepta a Cristo den bo bida ta amor y alegria. Bon Pasco, mi pueblo, bon Pasco cu amor. Awe mi ta dirigi mi mes yen di sintimento. Sentimento. Ruman, ba uni cu Cristo, ruman. Mi ta pidi bo di mi corazon chiquito. Chiquito. Angelan contento ta canta y ta sembra simpatía. Mami y papi ta uni brasa y una cu energia. Besianan ta yuda otro por sinti armonia. Hasta Cristo den bo bida ta amor y alegria. Papa Dios, masha danki mi dushi Papa Dios. Pa bo a trece Cristo Jesus, denos bida. Denos bida. Mi ta pidi bo, Tata Santo e guerrero consultor. Pa bo a guia e Pasco e futuro di mi pueblo. Di mi pueblo. Angelan contento ta canta y ta sembra simpatía. Mami y papi ta uni brasa y una cu energia. Luciana ta ayuda otro por sentir armonía. Acepta a Cristo den bo bida ta amor y alegria. Mi ta desea mi pueblo un feliz Pasco y un bon aña. Si, aha, Aruba nos stay back, nos stay back aki na Mas FM, studio principal. Momesa bon nochi, un cordial bon nochi na Geraldine. Como ai Geraldine? Bon nochi, bon danki. Ta contento di ta akinan. Asina mes. Awe nos tabata cerca, cerca Geraldine aya na Beauty Factory. Mane bo sta wak mi eyelashes nan, anto cu mi nails nan. Bo sa ken a haci esaki Nati? Geraldine, Geraldine ta haci tremendo um, eyelashes, anto huña tambe. Pero awe nos ta bay conversa un rato cune asina pa Aruba conoce ken ta Geraldine, un, un, un mucha muhe di cu diestres aña el a cuminsa haci esaki den e mundo di beyesa. Semper el a gusta e parti di beyesa y awe e por conta cu e ta hasta duna les Pa tur nos hóbennan ku ta deseá di hasi esaki pa den futuro nan mes por habri nan nan negoshinan i sigur mi ta kere esaki ta e temporada ideal ku nos komo hende muhé ke lusi bo mes ta ken no ke pone eyelashes pa nan wowo keda bria pasobra ora manera bo pone eyelashes e ta kambia kompletamente no ta bèrdat? Korekto, asina mes. Ami mes mi tin hopi aña kaba ta laga hasi mi pestañanan, anto bra mi no por sin nan. Bo no por sin nan. Konta nos e trayektoria kon bo a kuminsá, Geraldine. Wèl, mi a kuminsá ku diestres aña, bèrdat mi a kuminsá ku acrylic nails, djei mi a sigui ku makeup. Anto asina mi a keda añas pa añas na Hulanda, sigui masterclassnan ku diferente educatorsnan tambe, i asina mi a keda level up, anto awor tambe mi ta dando kurso. Dus ya, esei ta e oportunidat ku nos tin pa e hóbennan aworaki tambe, ku desde diestres aña nan tambe mag di partisipá. Wow, tremendo, tremendo. I mi sa ku ku Geraldine ta ta hasi esaki na Hulanda. I aktualmente Geraldine ta biba kompletamente na Aruba. Ke men ta hasi esaki pa tur nos hendenan di Aruba, nos hende muhénan ku ta gusta eyelashes. No esei so, huña tambe. Huña tambe. Pasobra, kita e trendy di huña aktualmente? Ku pa bo ta esun ku mas nan ta pidi p'e? Awendia nos tin e Biop i e Soft Gel X. Mane pa bo, awe nos a hasi e Soft Gel X, e ta sin holó, e ta full un gel system. Korekto. Dus e ta hopi mas gezond pa nos, pa anos komo spesialista, pero tambe abo komo kliente. Oké. Anto e Biop tambe ta un gel system ku e ta duna mas fortalesa na e huñanan natural. Wow, tremendo. Ke men, ki e muchanan ku kier Haña kurso serka bo. Na ki edat asina nan por kuminsá? Desde diestres aña. Desde diestres, den tieners. Yes. Dus e tienersnan, bo sa tende? Si abosonan ta deseá pa haña lès, dus por tuma kontakto. Bos por haña Geraldine riba Facebook, dus riba Beauty Factory, tòg? Òf tambe riba bo nòmber mes? Beauty Factory Aruba, Oké. esei lo ta Facebook. Oké. Tambe mi ta riba Instagram tambe ta Beauty Factory Oké. Aruba. I of riba WhatsApp ku ta 748 21 diesun. Wow, tremendo, tremendo. Ke men awor ku e schedule ta habrí, dus pa tur hende ku ke hasi un yamada, dus mag di yama na Geraldine. Na ki number Geraldine? 748 21 diesun. 748 21 diesun. Shownan, ya bo sa. Esaki ta e temporada ku bo tin ku lusi bo mes ta fin di aña, tin Christmas dinner, tin fiesta kòrda ku ta bai tin Juan Luis Guerra ke men bo mester ta nèchi, bo mester ta nèchi, dus bo mes ta ami ta rekomendá bo bai seka Geraldine pasobra awe mi ta bisa bo, m'a drumi un rato asina ya Geraldine a kla anto. Ey nada no a stroba mi, normalmente ora cu tin hende haci pa mi e ta pica pero e no a pica, ey tremendo mi no por gaña, hasta ora mi a bay make up Geneva a mudra mi ken a haci bo eyelashes paso wow tremendo tremendo el a hopi bunita y por cierto mi a gusta e e huñanan nan a keda masha bunita nan a di wak mi huñanan nan a ti nan a di bo a ta mi E ta mustra natural, korektamente. Korekto. Hopi bunita. Esei ta idea. Esei ta idea. Sí. Hopi danki. I bo mester na e ta situá, bo sa unda ex Kentucky ta na playa? Ex Kentucky na playa nèt banda di dje, segun mi e lugá ta skibi Queen Beauty Queen Center Beauty, tin pará. aha, tin pará. Pero einan mes banda bo ta haña Geraldine ku Beauty Factory, anto bo por hasi bo sita manera ta bisa, anto pidi pa bo hasi bo no solamente huña ku eyelashes, e ta hasi tambe cejas, kon bo ta yama esei Cejas, trabahanas? sí. Henna Henna, brows. henna brows? Henna brows mi tin, anto tambe nos ta hasi esunnan permanent ku ta keda dos pa tres aña. Wow, tremendo. I hasta pedicure, tur cosa, tur cos Geraldine ta hasi. Well, hopi éxito Geraldine, mi sa sigur ku esaki ta bai bira un un siman y simannan ku ta bin na kaminda, ta bai bira un simannan druk pa bo. Dus bo mester fin di aña y no esei solamente pasobra e ta preparando tambe pa carnaval, pa asina pa su make-upnan tambe pa ta Prepara si abo ke bai den fakel, bo ke bai den paradanan, e ta hasi bunita make-up tambe pa nos pueblo di Aruba. Masha danki no Geraldine. Danki na boso. Danki, hopi danki. Shon esei ta Geraldine di Beauty Factory. Laga nos bai ku musika. Papa Dios, masha danki mi dushi Papa Dios, pa bo a trece Cristo Jesus den nos bida. Den nos bida. Mi ta pidi bo, Tata Santo e guerrero constructor, pa bo a guia e Pasco e futuro di mi pueblo. Di mi pueblo. Anhelan contento ta canta y ta sembra simpatía. Mami y papi ta uni brasa yona cu energia. Siña ta yuda otro por sinti armonia. Así ta Cristo den bo bida ta amor y alegria. Mi ta desea mi pueblo un feliz Pasco y un bon aña. Eso, bonita asina, sigur sigur. Um, Shona, nos ta sigui, nos ta sigui pa asina nos bai ke e programa. Uh, laga nos wak nanan. Um, Stel, bo bo pone di biaha riba mi? Aha, aki nan, si. Uh, mi te aki nanan, si. Uh, laga nos wak. Pasobra esnan ku saka potret, pa nos ta bai kuminsá prepará pasobra mi ke sa Stephanie Kwan tei tambe huntu ku nos kinanan. Stephanie tei. Laga nos wak pa asina Stephanie bin tambe serka nos kinanan pa asina nos bai prepara pa asina Stephanie Kwan tambe ku ta bin ku su kansion aki serka nos na Mas FM. Stephanie por sierto tabata e kantante hubenil ganador aña pasa ku e kansion huntu ku ku el a graba aña pasa ku tabata e kansion ganador Pasku ta ei mes. Dus sto wardando riba Stephanie Kwan pa asina tambe presenta su cancion ganador. Laga nos wak si nan ta bay trece dilanti cerca nos pa prepara. Anto Dino ta bay sali un rato pafo, Dino ta bay sali un rato pafo pa asina Sterly ta bay prepara e camera pa asina nos haya Stephanie Kwan cu ta bay canta su cancion ganador di aña pasa. Dus laga nos wak si e ta biniendo Stephanie Quant, yama Stephanie Quant pa asina prepara. Anto Shona na mi wak ora exacto tin ocho ora y bintishete ta bay bira ocho ora y mei Shona ocho ora y mei caba ta bay bira. Dus nos tin Stephanie Quant caba tey. Dus laga nos wak Stelly ta preparando e e camaranan asina ami ta gewoon pone play pa asina nos wak Stephanie ta bay Canta hunto cu nos aki na Mas FM 105.1. Laga nos bay di biaha cu Stephanie Quant. Ade ke Aruba. Sinta kanti di playa, skucha e olanan ta kanta, kla pa bini huntu i selebrá. Den e aire navideña, ku e palmanan ta baila, ta bri un lus di oro ku ta brasa nos ku su kalor. Ai, kada momento ku. nos ta comparti cu otro ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Wow, yeah. Sinta cante di playa, scuche ola nanta canta, clapa bini junto y celebrar. Den e aire navideña, cu e palma nanta baila, ta bri un luz di oro, cu ta abraza nos cu su calor. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Wow, yeah. Paso Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Paso Pasco ta ei mes. Sinta den mi veranda, scucha e paranan ta canta, temporada di mas dushi ta spera. Rondona pa nos famia, den amor y alegria, nos ta spera su venida di Niño Jesús seria y Mesías. Y cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Paso Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Ban bini hunto y celebra den hermandad. Ban Aruba mas mihor, uni scucha mi cancion. Oh, Señor, crece den nos curason un verdadero amor, pa nos por tin mas compasion. Ay, laga nos suplia den nos mesun don y den su permision. Paso Pasco ta ei mes. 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 Mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Mes. Pasco ta ei mes. Es un tremendo aplauso! Esei tabata Stephanie Kwan. Laga nos bira di biaha. Stephanie ta bai ta hunto ku nos. Laga nos bai kombersá kuné un rato asina. Stephanie, bon nochi, kon bai ku bo? Bon nochi, bon nochi, kon bai? Tur kos ta bon? Sí, kon bai ku Ami, Chelis? ami ta bon, danki. Bo mes sa. Ta kontento manera semper. Zendo mi se yama Feliz ku Jelis. Laga nos punta Stephanie. Stephanie, um, hopi danki pa ta hunto ku nos awe presente sigur. Um, un bonita canción ku a mi ta korda. Pasco ta ei mes. Un canción ku a sobresalí den e 2024. Mi ta korda um, un canción ganador juvenil cerca nos chiquitins. I, i pakiko no habri awe sigur ke canción aki tambe hunto ku Car, um, Caroline Kok tambe canta awori nos ta tin mas invitando di cantantenan pero eh, mas ku claro um, Stephanie mester den bo sa ke canción juvenil ganador di aña pasá. Konta nos un tiki Stephanie, bo ta bai tin produccion e aña aki, bo ta bai tin canción di Pasco pa e aña aki? Um, si. Ku, ku Dios ke si. No. Si. Ku Dios ke. Ku Dios ke. Naturalmente tur kos ta ku Dios ke, pero no, nos sa sigur ku nos ta trahando riba e kantika pa e aña aki. I ya, e ta, e ta, ta safe pa bisa ku e ta bai sali. E ta bai sali. Si, pasobra mi sa ku, ku Stephanie, abo ta un hoben hopi talentoso. Bo ta un hoben ku um, ta toka kasi tur instrument. I mi sa ku bo ta komponé tambe, ke men mi ta kere ku e aña aki tambe bo ta bai komponé bo kansion? Si? Si? Ma komponé kaba. Bo tin ne kla kaba, Si. manera ta bisa. Awor ta djis den studio Ok. trahando i ya pa nos bai graba e kantika. Tremendo, tremendo, tremendo. Awel, tur klase di éksito. Bo mester di parti um, e programa Chiquitins, mi ta desea bo tur éxito. Dus um, prepara bo canción y bo mester e porta ta habri aki na Mas FM. Ku bo por yega libremente, mami ta app mi bisa mi, ah, te de cantica ta kla. Pa nos pone un cita di biaha pa asina bo estrena bo canción. Pasobra manera bo ta bisa Pasco ta ei mes, ke men nos ta prepara pa Pasco. Dus um, Ku kansionnan bunita ku abosnan komo kantantenan ta trese semper pa nos pueblo di Aruba. Sigur hopi danki no. Masha danki, masha danki. Di nada. Bo mag di pasa seka um, Shamila, asina Shamila duna bo un dushi arroz con pollo, ku ham di Pasco. Nos sigur mi nos tin cupcake ainda, dus pasa seka dje pa bo haya cupcake. Bo saka bo tret kaba ku Dino? No. Um, no, ainda no. No, bo haya un chance saka bo tret ku Dino. Hopi danki no Stephanie. No, sigur ku si. Hopi danki. Bo kier a manda saludos pa bo famia na Noord? Um, escuchando bo? Si, mi kier a manda saludos na mi tata, el a keda na cas, ku mi awe ta floho. Eso, da, da, Daniel, di como bin semper bo ta bin studio, awe ta mami a bin, kom bai mami? Mami ta bon, danki. Daniel ke men laga mi sosega, mi ta escucha boso na radio. Awel, saludos pa Daniel aya na Noord, Palm Beach, no? Si, Palm Beach. Hopi danki, Stephanie. Masha, masha danki. Danki, danki. Tur kos bon. Shon esaki ta Stephanie Kwan ku e canción Pasco ta ei mes, aha. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Ban bini hunto y celebra den hermandad. Ban Aruba mas mihor, uni scucha mi cancion. Oh Señor, crece den nos curazon un verdadero amor, pa nos por tin mas compasion. Ay laga nos suplia den nos mesun don y den su permision. Paso Pasco ta ei mes. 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 Mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Pasco ta ei mes. Mes. Pasco ta ei mes. Yeah. Na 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 na. canta, clapa bini junto y celebrar. Den e aire navideña, cu e palmanan ta baila, ta bria un luz di oro cu ta brasa nos cu su calor. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Wow, yeah. Sinta campi di playa, scucha e olanan ta canta, cla pa bini hunto y celebra. Den e aire navideña, cu e palmanan ta baila, ta bria un luz di oro cu ta brasa nos cu su calor. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Ay, cada momento cu nos ta comparti cu otro, ta forma un storia cu lo keda bria den nos curason. Wow, yeah. Paso Pasco ta ei mes. Paso Pasco ta ei mes, Shona. Pasco ta ei mes. Dushi cancion, sigur, sigur. Um, Shona, nos ta bai di biaha. Nos ta bai di biaha pasobra nos ta bai rifa un pizza mas. Un pizza mas, Shona. Wak no si nos por, um, laga nos wak si nos por haña un yamada. Pero esun ku bo ta bai saka wak te e pechi. E pechi blou. Nos tin e pechi blou. Falta e pechi blou. E ta bai duna Alexi asina pa Alexi por bisa ken ta e feliz ganador di e pechi blou. Laga nos ve. Mhm, tataratan. Laga nos bisa di biaha. Jelis lo sé, pastor, a mi no sa. Ok, nomber ta Leander Laclay, Laclay, Leander Laclay di Paradera. Paradera, aha, Paradera, wak, yeah. Mi ke sa Dino di Paradera, no? Dino di Paradera, no. Dino di e pechi blauw. E pechi blauw, aha. Bua bo bin buske paso Dino ta horde bai kuné. Aha. Dino ta bai kuné, shownan. Si um, tuma kontakto di biaha aki nan na Mans FM pa bo pechi si bo no ta make it, bo por bin buske mañan aki nan na Mans FM serka Shamila. Aruba nos nos kier pa bo hasi un yamada, nos kier pa hasi yamada. Nos kier hasi yamada pa asina pa bai yama di biaha pa e kantika. Ta kiko Stanley ta keda bisando mi? Ta kiko Stanley ta keda bisa mi? Mi no ta, mi no ta comprende nada. Stanley, di leu mi no ta wak nada, Stanley. Di leu mi no ta wak nada. Ay, Dios. Mi ta on the air aki, nana. Ay, ay, ay. Kantika a para, mi no sa dikon. Ay, Dios, tata. Tu kos ta pasa den un solo un solo momento. Aha, sí, ya mi sa kaba. Ok. Ok. Promé ku nos saka e gana, nos a saka e ganador kaba di pechi. Shona, mi tin algo di bisa. Dor di Chikitins tin un logo ku ta Chikitins. Anto nos ta bai tini pa ofresé nos oyentenan e fonan. Esnan ku ta interesá den e pechi di Chikitins, e ta e balor di 25 florin. Si bo ta interesá, nos tin pechi na benta tambe. Anto t-shirt na 35 florin. E t-shirtnan ku nos tin bistí di Chikitins, wanneer bo sta wak, esnan ku kier pidi e koló ku bo kier, E size nos ta laga trahe, anto pa bo tambe tin esakinan. Paso pakiko nos ta bisa pa si bo tin esakinan? Paso si bo tin e pechi of e t-shirt ku bo a kumpra, kòrda bon ku nos ta bai tin tremendo premio na kaminda. Un bon premio grandi, mi no ta bai bisa ainda, pero e ta bai ta un premio grandi pa Aruba kompleto, esnan ku tin esei ku por saka potrèt. Mustra nos, manda nos ku bo tin e pèchi, manera esun ku a gana e pèchi kaba awe, nan ta sigur ku nan tin un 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 picture sigurá kaba pa e premio grandi. Si bo kumpra e pèchi aki i bo kumpra e t-shirt, kòrda ku tin un premio grandi na kaminda. Mi ta bai anunsi'é otro siman e premio grandi ku nos ta bai tin, ku Chikitins ta bai tin. Ke men, si bo kier kumpra un t-shirt, bo kier kumpra un pèchi, Yama mi app mi riba 564 14 39 564 14 39 pa bo gana bo ta bai gana un tremendo premio kremi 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 shownan bo mos kuminsa yama pasobra e ora ta bai laga nos nos falta net laga nos bisa 16 minuut mas pa yega e momento di e final di Chikitins pero nos kier pa un oyente yama nos awor aki nan 280 10 51 Pa e premio di Domino Pizza, Domino Pizza, yama awoki. Esun prome yamada di Domino Pizza. E prome yamada ku ta gana e Domino Pizza prome ku nos sera e programa. Yama paso Dino ta bisa si no e ta bai kuné. Dino ta bai kuné, aha. Laga nos wak, laga nos wak. Shonan djaweps awoki nos ta bai papia un tiki di tur e kas komersialnan. Eh, mi ta kere ku Jennifer Fashion no make it cerca nos awe. Pero nos ta bai tine sigur pa djaweps asina. Aha, prome yamada, laga nos pone on the air. Laga nos pone on the air. Aha, laga nos pone on the air. Aha, bonochi. Bonochi. Bonochi, kon bai? Bon danki. Bon danki, ku ken mi tine placer? Ku Marian. Marian, kon bai? Di, ba, di unda bo ta yamando? Di Macuarima, Santa Cruz. Macuarima, Santa Cruz. Me, uh, kon e nomber ta atrobe? Marian. Aha, e, el a corta? Marian. Marian, aha, yamada te ainda. Marian, Marian, bo sa ku bo gana un, un dushi pizza, no? Masha, Ba masha gana, danki. ba gana un dushi pizza, bo mag di pasa buske aki na Mas FM. Si bo no ta make it awe, bo por pasa buske mañan serka Shamira aki na Mas FM. Em, e fam, Ok, perfecto. aha, e fam, um, sh, um, e fam? Feliciana. Feliciana, yamando Sí. foi Macuarima. A gana Correcto. un tremendo Domino Pizza. Masha danki, no? Masha danki, Tur feliz anochi. danki, hopi danki pa ta den sintonia hunto ku nos aki na Mas FM 105.1 Chikitins. Danki. Danki, feliz anochi. Igual. Esei tabata un feliz ganador, esei tabata nos ultimo premio awe, shownan. Aha, yamada ta yamada nan ta keda yama. Si. Laga, laga nos tuma, nos ta bai tuma un premio mas. Wak, dor ku mi ta asina, ami ta, ami semper ta lief, no? Semper mi ta lief. Laga, bon nochi, kon bai? Bon, danki. Con ken mi tin placer? Cu Milen Maduro. Milen Maduro, di unda ta yamando? Paradera. Paradera den sintonia. Eso, mi bisiento. Correcto. Eso, eso. Bo ta gana un dushi pizza. Oh, danki. Tremendo, danki. no? Aha, bo ta pasa busque awo, bo ta pasa busque mañan? Mi ta wak si mi ta make it awo. Si bo make it awo ke woki bo ta haña mi na studio. No ta problema. Bon danki. Ok, E kon e fam ta atrobe? danki. E fam? Bo a skibi e nati? Maduro. Maduro, aha. Muchanan di Paradera. Masha danki no, feliz anochi. Danki, bye. Ah, bye. Aha, shownan. Sei ta un otro feliz ganador. Tremendo, tremendo. Alexi, bo pasa dushi we? Sí. Sí? Amo tremendo shona Alexia pasa dushi ey estudio ta masha bonito dorna ami ta ami ta kere ta mangel tin den Dino ta ki pasa Dino Dino bo a bira e borchi Dino ta plama tur kos Dino ta plama tur kos aki den el a el a bira e kerstboom Alexia yuda aha aha E ta bon mucha si. E ta bon mucha si pero bo mester Dino ta hyper no. Por ta tin hamber, tin mas hamber? Si no, bisa Shamila duna bo koi come, pasobra ta tin aros con pollo cu bo no ke asey? Bolo? Ate? Ate la haña chupa bebe. No, esey ta ice cream. Esey ta Ami tin chupa bebe. Abo tin chupa bebe. Wa ami tambe tin chupa bebe ros, ke mi el a haña chupa bebe blou. Awe si. Tremendo, tremendo. Ai, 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 mi ta hari, no, pasobra ta un preta. Ah, wel, si, nos ta bay sigui. Naga nos waki nana, nos tin cu bay cera di biaha cu nos cas comercialnan segurnan cu a haci esaki posibel pa nos. Shownan, sigur mi kier a duna un danki na tur esunnan cu a compaña nos awe den e programa. Mi kier a gradici sigur na Mans FM shin 5.1 y tambe nos coleganan tur tabata tey aki presente hunto cu nos. Alexi, ken tur mas tabata tey cu aba wak? Mi mama. Bo mama, aha, ken mas? Ken mas? Dino. Dino, aplauso pa Dino ambo. Dino mala mucha. Dino mala mucha, Dino bo mucha, Dino bo mucha. Mi no ta kere. No? No. No. Wak ta saca lenga pa bo. Ha, ha. Shona, mi kier a haci un invitacion sigur pa djaweps awo den pa seis or. Nos programa ta bai kuminsá bèk chikitins, sigur ku tremendo informashon, entrevista i tambe premio un biaha mas. Bo mester tur programa ta bai tin premio, entrevista, kantante ta bin kanta i sigur hopi danki pa asina kompañá nos den e di ora di seis or te ku awoki. Hopi danki na tur e kas komersial, esnan ku ta na kaminda ainda pa pa yuda ke esaki pa nos muchanan un invitashon pa asina kòrda manda bo mail ariba Feliz ku Jelis un karta ta bisando ku ku e mucha aki mester un regalo e mucha aki no tin nan no tin sufisiente kuminda na kas manda bo bo informashon e karta aki serka nos pasobra nos ta bai les'el nos ta bai evalu'é pa asina nos wak kiko tur e mucha aki por haña pa e fin di aña pasobra nos no kier pa yu mucha No keda sin haña un regalo, algo bunita pa fin di aña pa nan pasa un Pasco felis. No ta berdad, Alexi? Sí, claro cu sí. Nos kier pa tur mucha ta contento, toch? Sí. Claro, tur mucha mester ta contento. Shonan, danki sigur di curason pa tur esnan cu a ayuda nos awe. E nombernan mi kier a gradici na Nati. Nati cu tabata patras di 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 control tambe hunto cu nos na telefon. Danki na Stanley ku ta ta patras di e computer, di e laptop ta yuda mi ku e V-mix. Danki tambe na Brian Urquiza tambe ku a yuda mi ku portret, para e portret ke esena pa dirigi. Danki tambe na Shamila ku Maybelline ku a duna esaki yuda nos ku e parti di e snacks, ku e kuminda pa tur hende a kome dushi. Pasobra dino ke men nan a dun'é un bon servisio. Na el a kome, el a bebe. Danki tambe na Karen, na Karina, ku a dekorá aki denan. I bo mester e ta mama di Alexi, bo mester e ta full all out ku Alexi. Tambe, ken mas mi kier a duna un danki? Nos no lubida yu hende, no? Ken mas nos lubida? Wara, nos no lubida yu hende, no? Danki na mi koleganan tambe ku tabata tei huntu ku nos. Si, Dino ta bin ultimo. Nos tin danki na mi koleganan ku a bin aki na studio ku ta tio George. Wara, bo ta bruha mi Stanley. Tio George, Cecilito, Charlene, Jeremy, Norman. Ken mas tabata tei? Frank, Frank tambe tabata tei. Kier a saka potret, pero mi no sa si el a make it. Ken mas? Ken mas tabata tei? Arthur, Charlene, mi a bisa Charlene su nomber. Kende? Jeremy, mi a bisa su nomber kaba. Geraldine. Ah, Geraldine, Geraldine tambe. Danki na Geraldine di Beauty Factory. Tambe ta mi ruman muhé Susan Kelly ku a hasi e dushi aros kon pollo ku e ham di Pasko. Danki na Jordan Martijn tambe pa e dushi snacksnan ku el a trese di Eats and Treats. Danki na Jennifer Veres tambe ku e dos snacksnan tambe. Danki na na mi wak nan Jenny High Fashion ku mi makeup ku mi kabei. Cupcake, roots cake pa e dushi cupcake nan. Tambe na e printer, mi no ta kòrda e nòmber di e printer. Mi tin den logo bo ta wak si nos ta wak e. Si, e tambe a print e parti di e t-shirt nan. Tur hende a kis un koló. Mane ama kis biña. Ah, mi kier a duna un danki tambe na Reis ku Bo sa, mi tin tur e nombernan aki nan. Let mi menciona nan. GK. Domino Pizza, Payaso Loco Loco cu Dino awe tabata tey. Danki na Dino, Payaso Loco Loco. Belsa Aruba, Roots Cake, Do It Center, Carina Decoration, Easy Party Solution, Geneva High Fashion, Beauty Factory, Keila Boutique, Eats and Treats, Stichting Plataforma Nacional, JK, Refresco Nest Bills, E-Shop, Prins, Pirouetje en Flash, Play, Learn, Grow, Toy Rental, Odi Bears, Golden Palace. Sigur, aha. Abli? Mi no ta, mi no ta wak bon diki nan. Aha, m'a bisa Sherlyn. Ah, nos a sera kaba. E ta lat. Nos a serando aki nan. Nos pa papia kuné un rato. Bin, bin un rato asina Sherlyn. Nos ta papia ku Sherlyn un rato. Si nos kombersá ku Sherlyn un rato. Sherlyn, nos ta kombersá kòrtiku asina, nos tin ku sera. Sherlyn, kon bai ku bo? Bon nochi Jelisk. Bon bon, danki Dios nos ta bon kinan. Bon esa ma bini tambe kinan pa asina mi por felicita bo ku bo programa. Mi por bisa bo tin un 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 studio bu masha bunita mes decora. Y sigur mucho muhe masha bunita mes tambe pa acompaña bo durante henter e horario di programa. Un princesa completo. Dus no pa mi ta un placer pa ta kinan hunto ku bo sigur na e prome programa di bo di bo show Chikitins. Desea bo tur exito y Pe oyentenan no lubida e programa aki di seis pa ocho. Asina mes, masha danki Sherlene y sigur mi ta kere e temporada dushi a drenta y nos tur ta corda cu esaki ta un temporada di paz, amor y felicidad y bo mester esaki ta e radio uno cu ta trece ambiente y feliz pa Aruba. Sigur cu si, nos ta bay, nos ta full e ambiente y paz cu kila na mas FM. Mi ta kere no tin na. No tin un camino mas pa pone algo Pasco, pero dan nos corazón nos tin e Pasco Ainda den falta nos awor. djaweps awor, ke men bo mesa a nos locutornan tur nos ta uní kinana, nos ta bin brinda hunto. Ayer a caba nos a come, awe trobe nos ta come, djaweps trobe nos ta come. Exactamente. Well, hopi danki Sherlene, sigur sigur mi ta kere ku abo tambe den e temporada di Pasco. Sherlene por cierto ta un locutora aki tambe na Mas FM, tur djasabra. Di o di cuanto or di Di un or te cu tres or. Un or cu te tres or. Dus tambe ta bay bin cu su ambientenan di Pasco asina pa Aruba paso ta full swing nos ta bay akinanan cu e temporada dushi aki. Sigur cu si. Mi ta kere ta bay tin un caminda pa pone Pasco na mas FM. Asina mes. Hopi danki Sherlene. Ah, masha danki. Pasa un feliz anochi. Pasa un feliz anochi. Esey ta Sherlene, locutora tambe aki na Radio Mas FM 105.1. Shona. Hopi danki, mi nomber ta Jelice Boekhout hunto ku Alexi. Alexi bo mag di bisa ayo, duna bo palabranan pa Aruba ku a kaba di suwa bo awe masha bunita mes Alexi. Alexi bo tei? Aha. Bisa Aruba danki. Danki, danki pa bin wami. Aha. Bin, mas bin wami. I danki pa skucha mi. Aha. I si. Esei ta tur. Alexi, bo bo dal un rondje asina, ba keda masha bunita mes awe. Aha, e ta rabia ku ta stroba Alexi. Jona, esei ta Alexi. Alexi, por cierto, Alexi ta un chikitin ku aña pasá el a kuminsá ku mi. I e aña aki e ta un biaha mas aki na Mas FM. Locutora chikito, pronto, ora ki bira grandi. E ta, ya e ta bakiá kaba manera ta bisa. Asina mes. Shona, hopi danki pa kompañá mi aki na Mas FM 105.1, e radio di momento unda ku ta trese e ambiente di fin di aña i sigur kòrda keda den sintonia paso nos ta bai kuminsá di mainta te atari ku músika, ambiente, premio total akinan na Mas FM i mi ta rekordá mi ta kòrda boso pa un invitashon un biaha mas pa djaweps awo. Den e programa Chikitins di seis or pa ocho or, pero djaweps awo ku ta bini nos ta bai stòp un tiki mas trempan, pasobra nos ta bai duna espasio pa e promé edishon di fin di aña mas ku I'm Jeremy Wever. Ke menshonan? Masha danki pa kompañá mi i sigur nos ta topa bèk djaweps e mesun ora, seis or, aki na bo radio number un na Mas FM 105.1. Ayo Aruba! Ayo! Eso! Asina mes Aruba! Mi ta invita bo dia 4 di november, 6 or te cu 8 or di anochi, tur djamars, tur djaweps, na e radio di momento Mas FM 105.1. Hey, Chiquitins, te atrobe. Ami Alexi, junto cu Chilis. De programa Tan Gusta Chiquitins. Mi ta invita tur e mayornan pa asina prepara nos muchanan cu e cancionnan di fin di aña. Na Mas FM 105.1 ta invita tur oyentenan sintonisa nos. Na tur media tambe riba e website di Mas Noticia, riba nos Facebook page tambe y tambe riba YouTube y na tur nos cas comercial. Tambe scucha nos pasobra ta bay tin hopi premio y hopi sorpresa! Nos ta invita bo pa dia 4 di november entre 6 or pa 8 or e programa tan gusta di nos muchanan. Chiquitins! Ven a soñar, la magia despertar, unidos otra Navidad. Cerca de ti, cerca de ti, cerca de ti. ¡Felices fiestas!